business own ለማድረግ ፈልጌ አላውቅም ever ትምርት ስጨርስ ይሄን አመት ባልደገምኩኝ ስለት ገብቼ ጸልዬ ምናምን ያችን አመት ካለፍኩኝ ነው እንጂ እዚህ ክፍል ውስጥ ገብቼ ምን ተምሬ ወጣሁ አይደለም ዩኒቨርሲቲ ስገባ ራሱ ምን ማጥናት እንደምፈልግ አላውቅም ነበር my mom picked it I said sounds fantastic because international business management sounds so fancy I said yeah I can do it ታላቅ ወንድሜ ሁሉ ጊዜ ኢንጂነር መሆን ይፈልግ ነበር ቤት ውስጥም ቻሌንጅ ሲደረግ ማት ኢሹዎች ላይ ወይ ፊዚክስ ላይ ነገሮች ነበሩ እኔ like ጽሁፋችን ልጅ በጣም ያምራል ከተባለ was like the best compliment that I could get አሜሪካ ነገር ለቪዚት ሄጄ ገና ያ ቪዚት ሰዓቱ አላለቀም የሚል ፊሊንግ ነው እንጂ I never felt fully settled and at home ከ15 አመት በኋላ ወደ ኢትዮጵያ ለረፍት ስመለስ within 2 to 3 weeks that feeling clicked that feeling of I'm finally settled like I belong I'm home and I loved being here so everything excited ያደረገኝ ነበር ይሄ በተለይ you know አሜሪካ ነገር ህግ አለ ህጉ ይከበራል ፎርስ ይደረጋል ምናምንና like በቃ ቆም ብለ በእናት ውሃ ቀብለኝ ስትለው አንዱ ዝም ብሎ የሚያልፈው መጥቶ ውሃ ቀብሎ ያንተን ገንዘብ ወስዶ ለሱቁ ከፍሎልህ ምናምን I'm like this is like I loved it I loved being in Ethiopia like በቃ everything ነበር excited የሚያደርገኝ flawless successful by hon I'm educated I speak French I have my MBA which are like privilege የምትላቸው ፖይንቶች ነበሩ so flawless by Sarah I was okay because I never wanted to own a business anyway ተቀጥሬ መስራት እችላለሁ because I've done that right so ይሄ business own የማድረግ የሚለው ፋንታሲ ኖሮኛ ያቀም እያዳመጡ ያሉት የመሪ ሾውን ነው ኢትዮጵያዊ መሪዎችና ለውጥ ፈጣሪዎችን በጠረጴዛ ዙሪያ ላይ የስኬታቸው ሚስጥርና የህይወት ልምዳቸውን የሚያጋሩበት በኢትዮጵያኖች ተዘጋጅቶ የሚቀርብ የቢዝነስ ፖድካስት ነው መሪ ሰላም እንደናችሁ ይህ መሪ ፖድካስት ነው ዛሬ እንግዳችን ዮአዳን ጥላሁን ነች ፍሎለስ ኢቨንትስ ፋውንደር እና ሲኢኦ ኮፋውንደር እና ሲኢኦ እና ዛሬ ስለ ጆርኒዋ ስለ ፓርትነርሺፕ ስለ ታለንት ደግሞ አይ ቲንክ ከዚህ በፊት የመጣ ሰው ሁሉ ኮምፕሌን አድርገው ነበር የሚሄደው ኢትዮጵያ ውስጥ ታለንት የለም የሚል ግን ታለንት ራሱ ማኔጅ የሚያደርግ የቢዝነስ ሰው የለም የሚሉ በተለየ መልኩ ያየን ምናወራ ይሆናል ስለ ኢቨንትስ ኢንዱስትሪ እና ፍሎለስ ደግሞ እንደ ካምፓኒ finally ደግሞ you're like ቅድም ያወራ ነበር you're known for being like brutally honest with by አይነት ሰው እና I think የራሱ ጥሩ ነገር ይኖረዋል የራሱ ችግርም ሊኖረው ይችላል ግን like አንቺ ደግሞ የሆነ የምታምኚው ነገር ስላለ ይመስለኛል አንያስና እነዚህ ነገሮችን ዲስከስ የምናደርግ ይሆናል ካሜራና መጣሽ maybe ዛሬ አንድ ማይካችን ፌል ስላደረገ ነው ስልክ ይዤ ያወራ ያለው okay thank you for having me እንኳን ደህና መጣሽ ስለመጣሽ በጣም ደስ ብሎናል እና ትንሽ ጥጋው ከሰጣው ሁሌ ምለው ይሄንን ነገር ነው ጥጋው ከሰጣው ኢንትሮዳክሽን ውጪ ስለ ራስሽ መጠመር የምትፈልጊው ነገር ካለ እና ስለ ፍሎለስ ኢቨንትም ለማያውቁት ድርጅቱን ሰዎች ምን ይመስላል ሌላ ደግሞ ከሱ ውጪ አዘ ካምፓኒ ደግሞ ምን አይነት ፍሎ አለው አሁን ለምሳሌ አንድ ድርጅት ቢመጣ ፍሎለስ ከፕላኒንጉ እስከ ዴሊቨሪው ላይክ ፕሮግራሙን እስከ ማድረጉ ያለው ምን ይመስላል okay alright አዲስ አበባ ተወልጄ ነው ያደኩት ስሜን ኦሬዲ ስላላችሁት ሊሴ ገብረ ማርያም ነው የተማርኩት ከሊሴ ጨርሼ 6 ወር ኮሜርስ ተምሬ ተባረሬ ከዛ አሜሪካን ሀገር ለፈርስት ዲግሪ ሰከንድ ዲግሪ ከዛ ቤተሰብ ህይወት ተጀመረ ተራራ and then የዛሬ almost 14 አመት አካባቢ ወደ አዲስ አበባ ተመልሼ ፍሎለስን አቋቁሜ የተለያዩ corporate events እና government events anything that's not ሰርግ ያልሆነ ልደት ፓርቲ ምናምን ያልሆነ ነገር ላይ more corporate events በመነላቸው ካቴጎሪ ውስጥ ፍሎለስ events ተቋቁሞ for the past 14 years industry-ን በማሳደግ በመለወጥ professionalize በማድረግ እየሰራን እንገኛለን ፍሎለስ አሁን ወደ 15 16 full time staffዎች አሉን ራሴን ጨምሬ ስታፍም ስለሆንኩኝ ማለት ነው ያንተን ጥያቄ አድሬስ ለማድረግ so and it's a good question actually because አንድ ክላይንት ሲመጣ ብዙ ጊዜ የመቶ ሰው ኢቨንት አለን ፓኬጅ ስጡን የሚል አፕሮች ነው ያለው so እኛ
flawless yes service provider now. So purely we're almost like in the project management office now. So service loan provide የምናደርገው package የለኝም because ለእያንዳንዱ client የራሱ ጥያቄ ስላለው በዛ መሰረት ነው። ስለዚህ አሁን የ100 ሰው package price ስጡኝ ብለህ ብትመጣ መጀመሪያ like event ውስጥ ምንድነው achieve ማድረግ የምትፈልጉት የሚመጡት እንግዶች ከውጭ ሀገር ነው ወይስ ከውጭ ነው ከውስጥ ነው ወይስ ኮምቢኔሽን ነው ምን አይነት ፕሮግራም ነው ያሰባችሁት is it an award is it a full day conference ከፖዲየም ላይ ቆማችሁ ቀኑ ሙሉ ነው ፕሬዘንቴሽን የምታደርጉት ወይስ is it a panel discussion አሁን በተለይ post covid hybrid component አለው ወይስ purely የሚመጡት ናቸው do you expect media to be there so we will ask you የተለያዩ ጥያቄዎች to really understand ይሄ ኢቨንት ምን ሊመስል ይችላል የሚለውን ከዛ እንደ ኢቨንቱ ይዞታ አሁን ለምሳሌ ሮስተሮችን ጠርተን ካፕ የሚያደርጉበትን ፕሮሰስ ነው የምንጠቀመው ምናምን ቢባል አብረን ኦኬ ሸራተን ዝም ብለህ ሸራተን ብለህ ልትመጣ ትችላለህ ግን ወይ ላይክ ኦኬ ኦብጀክቲቭ ግን ምንድነው ቦታውን እንዴት ነው የምትጠቀሙት የውሃ አክሰስ ካጠገባችሁ ያስፈልጋል ወይ ውጭ ቢሆን ይሻላል ወይ ምናምን like so we'll really take you through the process cuz based on that okay so invitationውን እኛ እንልክላችኋለን ሚዲያውን እኛ ነን የምንጠራው RSVP እናደርጋለን የቤቱ ለምሳሌ ፕሮጀክተሩ ጥሩ ስላልሆነ ስክሪን ብታደርጉ ይሻላል የቤቱ ሳውንድ ሲስተም ጥሩ ነው you don't need to invest in it ምናምን ይያለን properly budget ሰርተን then once you approve then we'll take over the invitation የሚመጡትን ሰዎች identify እንድናደርግላችሁ ከፈለጋችሁ እሱ እናደርጋለን በአብዛኛው flawless content ውስጥ አይገባም ማንን like ከሄልት የቡና የኤክስፖርት ኢሹስ ማይኒንግ ለኛ the content doesn't matter that's in the organizer እሱ የናንተ ኤክስፐርቲዝ ነው ብለን ነው የምንይዘው so እኛ more on the back end ያለውን ነው የምንሰራው so ክላይንቶች ራሱ like መተው ተመዝግበው ሩም ውስጥ ምናምን ሲገቡ we need to be invisible like it doesn't matter የኛ contribution እዛ ላይ ለእናንተ እንደ ኦርጋናይዘሮች ሄዴኩንና እንትን የኢቨንት ማዘጋጅ ስትሬሱን አንስተንላችኋል ወይ ነው if you stressed about ባጁ ደርሷል ወይ ማመጣ ምናምን then እኛ ስራችንን እየሰራን አይደለም so as a service provider የሚያደርግ company we're usually on the back end and then we make sure everything goes smoothly we give you the registered number of people any other data that promise ያደርግንላችሁ ካለ እሱን እንትን ብለን we bill you and we're done ሌላ መጠየቅ የምፈልገው ነገር I'm sure ብዙ ፍሎለስም ብዙ ቦታ አይ ነበር ኢቨንቶች ሲዘጋጁና ከበስተጀርባ ትልቁ ኢቨንት እስካሁን ሆስት ያደረጋችሁት የቱ ነው እና ቻሌንጂንግስ ኢቨንት የቱ ነበር እስካሁን ሆስት ከተደረገው so ትልቅ by number ካየነው I think like አገር ውስጥም ትልቅ ተብሎ የተሰራው ኢቨንት አይካሳ በፈረንጆች አቆጣጠር 2011 ላይ ወደ 7000 ሰው የመጣበት ኮንፈረንስ እና አሁን ሚሌኒየም ሆል actually አሁን ያለበትን ደረጃ ውስጡ ክፍሎች ያለበት ውጪ ድንኳን የተሰራበት ምክንያት ሁሉ በዛ ኢቨንት ነበረ በቱን 7000 ሰው መጥቶ 13 የተለያዩ ፓራሌል ሴሽኖች ይካሄዱ ነበር ምናምና the entire infrastructure ከኮንሰርት ሆል ወደ somewhat in the conference እንዲያዘጋጅ የተለዋወጠበት በዛ ኢቨንት ነበር so that was በተሳታፊ ቁጥር ካየነው በጣም ትልቅ ነበረ እርጉዝ ነበርኩኝ ሶስተኛ ልጄን የአይካሳ ነበረ ከዛ ሌላ ከዶክተር ኤለኒ ጋር ምን ሰራው ኢቨንት ነበረ ከዛ ከአፍሪካ ሊደርሺፕ ኔትወርክ የሚባል ኢቨንት የሚካሄድበት ነበርና 3-4 major events flawless ያኔ በጣም ትልቅ በማይባልበት ጊዜ ስታፍ ዋይዝም ብታየው እርጉዝ ነበርኩ ውጭ ሀገር ሄጄ መውለድ ፈልጌ አልሄድኩም ምክንያቱም ጊዜ አልነበረኝም ሄዶ ለመውለድ so እዚሁ ወለድኩኝ so ኮንፈረንሱ ላይ የተሯሯጥኩኝ like ወተት ያዘጋጀው ለልጄ መላክ ነበረብኝ ምናምንና like it was absolutely insane ጊዜ ነበር and I think emotionally ከባድ ነበረ ሶስት ልጆች አሉኝ so ሶስተኛው ልጅ ነበር ይሄኛው ጡት ማጥባት የመጀመሪያን ልጄን 1 አመት አጥብቻለሁ ሁለተኛውን ወደ 7 ወር አጥብቻለሁ ይሄኛው I think 2 ወር 3 ወር እንዳጠባው it was just so busy with work so it was just physically it was challenging emotionally it was challenging and ለፍሎለስ it was a moment of growth ምክንያቱም like we managed ትላልቅ ኢቨንቶች at the same time ምናምን ግን yeah it was 2011 was
interesting እና ደግሞ I think በኢትዮጵያ ውስጥ በጣም ሜጀር የሚባሉ ኢቨንቶች ትላልቅ ኮርፖሬቶች ኢትዮጵያ ውስጥ ሲገቡ ላውንች ሲያደርጉ ላይክ የፍሎለስ ነው እንጂ ከፊት የማይታየው ሞስትሊ እናንተ ናችሁ ኦርጋናይዝ የምታደርጉት እኛ ደግሞ ጥሪውኛ ዴሊቨር ስለምናደርግላቸው ማን ራሱ ሲያስከባይ flag like እንደውም I think በዛ ወደ የማኔጅመንት ማውራት እንችላለን የነን ዋጋ ኔጎሺዬት አድርገን የተፈራረምነው ከኢቨንትስ ዳይሬክተር ዋጋ ነበረ ከማንሃት ጋር እና አንዱ የዛኔ የገረመኝ እሷ she was empowered enough to make decisions ከየትኛው ካምፓኒ ምን ያክል ዋጋ እንደዚህ የሚለው ነገሮችንና actually እኔ እናንተ ቁጭ ብለን አውርተን እናቅ አይመስለኝም አውርተን ዛሬ ነው የመጀመሪያ ጊዜያችን እና like how do you እነዚህ ታለንቶችን ፊልተር አድርገሽ አምጥተሽ ትሬን አድርገሽ ኢምፓወር አድርገሽ ደግሞ ነገሮችን ውሳኔ እንዲወስኑ I think ብዙ ነገር ለምሳሌ የሆነ ህንጻ የሚያሰራ ሰው probably ህንጻው ላይ 100-200 ክፍል ቢኖረው እጀታው የሚገዛበት ነገር ከፒያሳ ምናምን ቼክ አድርጎ ራሱ ሊሆን ይችላል እንትን የሚያደርገው to that extent እና የኢቨንት I think it has been 3 አመት ከምናምን አብረን መስራት ከጀመረና ያንን ታለንት እንዴት ነው ፊልተር የምታደርጊው ኢምፓወር የምታደርጊው you know I think ለኔ ቢዝነስ ራን okay ሁለት የተለያየ ነገር አለ አይደለ so within the business የምንሰራው ስራ እንዳለ ሆኖ then the business of running a business ራሱን የቻለ skill set ይፈልጋል so የኔ ማቆና ሞዶና መስራት የምትምለው ኢቨንት ማዘጋጀት ነው the actual process of organizing an event I love it the stress the agony vendoroችን መከታተል like ለምን አላደረስኩም ይሄን በጊዜ ብሎ እንትን ማለት አንተ አሁን ለምሳሌ አንድ ኢቨንት ስንሰራ at least 10-15 ሰፕላየሮች አሉን okay so የኛን ኢንቮይስ ብታየው or አንድ ኢቨንት ፋይናል ቢሉን ብታየው like 85 to 90% it's our suppliers invoice የኛ የማኔጅመንት ፊ ስለሆነ it's really not that big so the biggest load እኛ እጅ ላይ ያለው it's managing all these different suppliers so ካንተ packaged coffee እንደ gift ብጠይቅ አንተ deliver አድርግልኝ ብል አንተ መኪና አቅርብልኝ ብል አንተ ሳውንዱን አምጣልኝ ምናምን ብል we take on the responsibility እና like ያንን ሁሉ ኦርጋናይዝ አድርጎ in a flawless manner ለክላይንቱ አቅርቦ then እንደገና አፍርሶ መለያየት ማለት ነው so I love that part በተለይ within the Ethiopia context ያው አሁን ደርሻለሁና እየደረስኩ ነው የተለያየ ሚኒንግ አለው so እሱን ሁሉ ማኔጅ እያደረግን ነው የምንሰራው so እኔ that's the part I love the actual organization of the event okay then ካምፓኒውም እያደገ ሲሄድ ከአንድ ሰው ላይ ወጥቶ ወደ 2-3 ሰው መጨመር አለበት እያለ ሲመጣ over the years what I've realized is I'm not good at recruitment ማለትም ካንተ ጋር ተነጋግሬ he's going to be good at sales ብዬ ታይቶኝ actual potentialህን ቀጥሮ ምናምን የሚለው ላይ I'm not really good ሰውም ለኢንተርቪው ሲመጣ actually like CVያቸውን አይቸው I read it but I'm not really reading it like I really don't like okay እንትና ጋር ሰርታ so I believe in conversations so ቁጭ ብለን አውርተን does my energy matures do you think you'll do good I hope you'll do good ትገባለህ እንጀምራለን I take time you train you have access to internal data ምናምን and then ከአንድ ኮለተር በኋላ you realize it was a bad hire but then I feel bad firing you so we get into this really unhealthy relationship of I want you to leave but you don't want to leave so I will say in general recruitment training ምናምን ላይ I'm not really good and ለኔ it's ከፍሎለስን ራን ከማድረግ ላይ የሚለው አንደኛው ከባድ ነገር ነው ማለት እሱኛው ፓርት ነው ታለንትድ ሰው ቀጥሮ ከዛ በኋላ ሪቴን አድርጎ አብሮኝ 10 አመት ምናምን ቢቆይ ደስ ይለኛል ግን the nature of the business ያደክማል በጣም it's emotionally charged የሆነ environment ነው ምናምንና 2-3 years event ላይ አንድ ሰው ከቆየ ከዛ burnt out ሆኖ የሚሄዱበት situation ነው ብዙ ጊዜ የሚለው ግን when I'm lucky and I think it's luck on ያልካት ማናሃትን ሳገኛት actually ዮአዳንን አናግሪያት ተብላ ወደ ከአሜሪካ ነገር ወደ ኢትዮጵያ መመለስ ፈልጋ የተለያዩ opportunities ምን አሉ
So we're having lunch so that I can tell her ማን እንዲቀጥራት ማለት ነው. So በወሬ ዝም ብለን እያወራን I'm talking about Flawless, so የራሷን experience እያወራች ነው ምናምን እና I was like, why don't you come to work for Flawless? So በዛ መሰረት ነው እኛን join ያደረገችን. ከዛ ከገባች በኋላ I actually didn't know how to like value on to the maximum መጠቀም ራሱ ለተወሰነ ጊዜ ከብዶኝ ነበር ምክንያቱም አንድ ከዳያስፖራ ሶስት አስመጣ the pay is high, the expectation is high within the office ውስጥም disparity ትፈጥራለህ and so forth and then she's expected to create miracles but it takes time አለ አይደለ like ያንድን business ለምደኸው ቲሙን ተረድተኸው የቢዝነስ አካሄዱ ምናምን it takes time but when you're a small business and salaries are high you don't have time so you're like let's go you know like let's make it work like so it took a bit of time for me to get out of her way and say you know what እዚህ ድረስ እችልጅ move አድርጋ in like responsibility said the child can responsibility ደግሞ ከስር እንትን ምልባ ከሆነ it doesn't make sense then why is she here so እሷም push back በማድረግ እኔ I had to be more conscious and saying okay let her take the wheel and she did she did fantastic so he building relationship with suppliers ጋር proper ቁጭ ብሎ face to face negotiate አድርጎ then following up to make sure both sides of the contract are properly implemented or delivery service እንደምንፈልገው ነው ወይ ምናምን የሚለውን እና I realized the more እሷ ብቻ ሳትሆን ሌሎቹም በወሰዱ ቁጥር the more I have time to think እና breathe አለ አይደለ የምፈልገው ነገር ሁሉ እኔ እንደምፈልገው እና እንደማደርገው 100% ይሄዳል ወይ possibly not but I have to be okay with that like you have to learn to let go a little bit as long as the core values የካምፓኒውን እና የምንሰራው ስራ ካልተበላሸ ድረስ እኔ በምሰራው ደረጃ ሁሉ ነገር መሰራት አለበት የሚለው ይሄ ቀደም እንዳልከው ፒያሳ ሄጄችን ነገር መርጬ ምናምን የሚለው ላይ እንደርሳለን right so ይሄኛው ለምሳሌ ወንበር ተመርጦ ቢሮስ ቢገባ እኔ ባልወደው ግን they took the initiative ወንበር ያስፈልጋል ብሎ አመኑበት ሄዶና would I pick it no but I'll live with it so you kind of have to figure out again just to long story short to say talent management recruitment finding the right level of compensation to keep your staff ምናምን የሚለው I do feel it's a huge challenge okay ቀደም ደግሞ ከካሜራ በፊት ስናወራ የነበረው ነገር ነበርና ያነሳሽ የነበረው ነገር አለ በተለይ ማኔጅ በማድረግ ዙሪያ ጠንካራ የሆነ ቢዝነስ ያላቸው ሰዎች ያሉን ሰዎች ጥሩ ማኔጅ የማድረግም ስኪል የለንም ታለንቱም እንደ ቻሌንጅ እንዳለ ሆኖ እሱ የተወሰደ እንድታገሽ ነው so yeah በትንሹ ቀደም እንዳልኩት ነው አላ so በኔ የራሴን እንኳን ኤግዛምፕል post I'm fantastic at doing events I believe that like I'm really good at it last minute ሆኖ ቢመጣ we can pull it off I'm 100% confident በዛው ልክ ግን ቲሜን ማኔጅ ማረገበት ሲስተም እና ስኪል ሴት የለኝም እና እሱንም እዛ ላይ ለመድረስ ጊዜ ፈጅቶብኛል I think አንድ 10 አመት ፍሎለስን ከፍቼ like የተለያየ ትሬኒንግ ሴሽኖች ወስጄ ነው ምናምን at some point I said እኔ ነኝ ችግሯ ምክንያቱም ሁሉ ጊዜ ሌላ ሰው ሊሆን አይችልም ችግሩ the common element እዚህ ካምፓኒ ውስጥ እኔ ነኝ so አንድ ሰው ገብቶ በወጣ ቁጥር በሁለት አመት ምናምን የሚለዋወጥ ከሆነ clearly I don't know how to retain people I am the problem so ወደ ኋላ ሄጄ ሳየው is what do I do to keep them እሺ ደሞዝ እከፍላለሁ ከዛ ግን I expect almost 24 hours ስራ ምክንያቱም that's how I work እኔ ግን እንደዛ ማድረገው is because okay I've opened a company flawless ብዬ ስም ሰጥቼዋለሁ so I've set the expectation high we have to deliver በዛ level clients disappoint ማድረግ በጣም አልወድም so in order to deliver for the client we work like crazy እና እንደ ቀልድም ብሎ ምናምን የተለያየ ቲም ሜምበር ነግሮኛል እኛኮ ይሄ ቦክሰኞች የሚመቱት ባግ አለ አይደለ with a punching bag ምክንያቱም if you fail to deliver 50 invitation cards and so would like literally ደውሎ invitation እኮ አልደረሰንም ሲል flawless didn't deliver ነው I can't say እሺ express deliver ስላላረግ I can't say that it doesn't matter right ያቀረብነው like catering ላይ እንኳን ምግቡ ሲበላሽ እኛንም blame የምንደረገው and we take it all in we can't say oh soon like the client doesn't care flawless and የቀጠሩት
so literally ቁጭ ብለን እዛ ስንደበደብ ነው ምንድነው እና the team was saying እኛኮ we're punching bags like የሰውን ማውጫ ነው እና I'm not I try to protect them but at the end of the day I'm like yeah that's why we're here so in an environment በክላይንቱ በኩል high expectation ያለው እኔ high expectation ኖሮኝ just because ደሞ ስለከፈልኳችሁ like just do whatever you need to do the work it's not fair so okay beyond the demos what am I doing like ቁጭ ብዬ do I talk to them about how's your family እናት ያለፈው ጊዜ ታሞ ነበር እንዴት ሆኑ are you okay ስራ ዛሬ መቅረት ትፈልጊያለሽ ወይ no I'm not like hey how's your mom good okay let's go so ይሄኛው like I'm usually all about so I realized okay I don't emotionally connect enough with the team right they get inspired because flawless የሚሰራውን ስራ ይወዱታል እኔን ሳይሆን ቁጭ ብዬ ማዛነት አለቃ አይደለም ስራራው ያዩኛል so I'm hoping እኔን አይቶ እነሱም ይራራታሉ so but that only lasts for so long okay ይዱታል ለአንድ አመት ለሁለት አመት ከዛ flawless ያዩትና what's my future ብሎ ሲያዩ እኔ ቦታዬን ካለቀኩኝ they can't really be the CEO so then what happens so ያላቸውን ታለንት ያላቸውን ፖቴንሻል አይቼ do they like my future career flawless ላይ በቆይ ምንድነው የሚለውን I've never tried to figure it out ስላልሳልኩላቸው ከፍሎለስ ጋር 10 አመት ቢቆዩ your future will look like this የሚል path የላቸውም so after some point they become delusional it's like okay so why am I still at flawless like future ምንድነው ዝም ብሎ ቁጭ ብሎ ደሞዝ መቁጠር ካልሆነ በስተቀር growth plan የለውም right ቲሙ መሃል ኮንፍሊክት ሲፈጠር ዮአዳን ኢንተርፌር ካላረገች በስተቀር ያን በሂውመን ማኔጅመንት ሌቭል ገብቶ ያን ቴክ ኬር የሚያደርግ ነገር የለም right so especially within a small company environment small to medium size HR department የለንም ሳላሪውንም ዲሳይድ የምናደርገው እኛ ነን ቲም ኮንፍሊክት ሲፈጠር ሬዞሉሽን የሚጠበቀው ከኛ ነው ሪክሩት የምናደርገው እኛ ነን ፋየር የምናደርገው እኛ ነን ቢዝነስ ዴቨሎፕመንቱ የምንሰራው እኛ ነን ውጭ ሀገር ሄደን ሪሌሽንሺፕ like everything is on the owner manager አይነት ነገር so at some point የሆነ ነገር ሳክሪፋይስ ይደረጋል and usually I think from my experience small to medium size company ላይ first sacrifice የምናደርገው የራሳችንን ቲም ነው because you're thinking እንዴ የኔን ልፋት አይተው እነሱም ራሳቸውን ይቻሉ ምናምን ምንለው ነገር አለ ግን they're human at the end of the day እና የነሱንም ልብ ትርታ አዳምጦ ቴክ ኬር አድርጎ this is your career development path አንተ ትንሽ ትሽኮረመ ማለት ግን I think በደም develop ባረግ you'll be a fantastic salesperson let me put you in a sales track training was done like who does that right so we don't show them the future path of staying within our company so I think inya and especially within the small medium sized companies I think we have a huge failure in understanding the value and the science behind human management to do it well enough so I think in the business owners ቁጭ ብለን ሁሉ ጊዜ ስለ ስታፎቻችን ኮምፕሌንስ እናደርግ 100 ብር ተጨማሪ አግኝቶ ጥሎኝ ሄደ or like at the end of the day like really look at yourself and say what am I doing different or better like your company value understand አድርገው to stay with the company to help the company grow do I have the right system did I recruit them properly performance evaluation ስሰራ is it really to say ሁለት ነጥብ አግኝታል so ሁለት ነጥቡ ይሄን ያህል ሳላሪ ጭማሪ ይሰጣል ነው or are we saying the performance evaluation is really to help talk about how can I help you get better it's a discussion format to say okay you have challenges here how can I support you to become a better I don't know barista instead of saying ይሄም በሰራ ቁጥር ፎሙ ትክክል አይደለም ስለዚህ ሁለት ነጥብ እዚህ ጋር ቀንሽ ይባላል like how are we even using that tool right so I think with time and I understand the theory of it I'm not implementing it properly good from what I've learned and ካዳመጥኩትም and properly implement ካረጉትም ካምፓኒዎች ተሰማ I think አብዛኛው ስራ እኛ ላይ ነው ያለው and then if we know what we're doing and we're doing it right then I think we'll be able to ያለውን talent maximize አድርገን ማደግ ምንችል ይመስለኛል እንደ ካምፓኒ ግን capacity issues ስላለን እንደ ኦነሮች ኤነርጂያችን ይሄን ፕሮፖዛል መጻፍ ነው ወይንስ ይሄንን HR related issue resolve ማድረግ ነው ብትል ፕሮፖዛሉን ጽፌ
more gantararike eventually I'll come to this problem but by the time you come this problem has either blown out of proportion or has left you right so I do believe if not equally more so በእኛ በኩል የካፓሲቲ ኢሹ ስላለብን we don't know how to manage the talent we have brutally honest ስለመሆን ስለምትማሪባቸው መንገዶች መጽሐፍ በደንብ እንደምታነቢ አይተናልና ከዛ በፊት ግን ለኛ ኦዲየንስ ሜቢ የተወሰነ ባክግራውንድ ለመስጠት የፍሎለስ አይ ቲንክ ውጪ ነው የጀመርሽው አይደል ከዛ ነው ወደዚህ ሙቪ ያደረግሽውና የኤርሊ ዴይዎቹ እንዴት ነበሩ እንዳውም አንድ ኢንተርቪው ላይ ተናገሪ በአመት ውስጥ 2 ኢቨንት ብቻ የሰራሽበት ጊዜ ነበርና ብዙ ሰው ተስፋ ቆርጦ ማቆም የሚፈልግባቸው አጋጣሚዎች የተለያዩ አጋጣሚዎች ይኖራሉና ኤርሊ ዴይስ እንዴት ነበረ እነዛ ቻሌንጆችስ አልፈሽ ለዚህ ለመድረስ የነበረ ፕሮሰስ ምን ይመስላል so business on ለማድረግ ፈልጌ አላውቅም ever actually ብዙም goals and objectives በህይወቴ ኖሮኝ አያውቅም so it's just I cruise through life አይነት ነገር አለ አይደለ ትምህርት ስጨርስ ይሄን አመት ባልደገምኩኝ ስለት ገብቼ ጸልዬ ምናምን ያችን አመት ካለፍኩኝ ነው እንጂ እዚህ ክሉስ ገብቼ ምን ተምሬ ወጣው አይደለም like it's just very immediate needs then university ስገባ ራሱ ምን ማጥናት እንደምፈልግ አላውቅም ነበር my mom picked it I said sounds fantastic because international business management sounds so fancy I said yeah so I didn't have like ሳድግ ምን መሆን አልፈልጋለሁ የሚለው እድሜ ከናንተ ያው ገፋ ያለ ነውና በእኛ ጊዜ ሆስተስ እና ሴክሬታሪ ነበሩ የሴቶች ስራዎች አዎ ተብሎ የሚባለው ሆስተስ እንዳልሆነ እድሜ ገና ነበር አባቴም ከለከለኝ ሴክሬታሪ እንደገና እንደ እብዳየኝ ያምሻል ደመማርማ አለብሽ ተባልኩኝ ማለት ነው so whereas ታላቅ ወንድሜ ሁሉ ጊዜ ኢንጂነር መሆን ይፈልግ ነበር ቤት ውስጥም ቻሌንጅ ሲደረግ ማት ኢሹዎች ላይ ወይ ፊዚክስ ላይ ነገሮች ነበሩ እኔ like እጅ ጽሁፋችን ልጅ በጣም ያምራል ከተባለ was like the best compliment that I could get like so I didn't have any illusions about ህይወቴ ይሄንን ሊመስል ይችላል የሚለው so businessም ኦን አደርጋለሁ ብዬ አስቤ አላውቅም like ጥሩ ደሞዝ ተከፍሎኝ ስራ እስካለኝ ድረስ I was happy ግን rooms decent ስራ ማግኝቼ ደሞዙን በቂ ስላልነበረ ኤክስትራ ማኒ እንዴት እናገኝ በሚለው ነው ውጭ ሀገር ያለው ቢዝነሱ የተጀመረው ማለት ነው ምክንያቱም instead of managing our money properly was more ገንዘቡ ስላልበቃን ለምንፈልገው ኤክስትራ curricular activities more ስራ ሰርተን ገንዘብ more እንዴት እናገኝ በሚለው so ልጅን ወጣት እድሜ ማለ so ፓርቲ ማድረግ ነበር የምንወደው so ፓርቲ ማዘጋጀት ኢቨንቶች ማዘጋጀት እናድርግ ተባለ for the African community ምናምን so በዛ ነው flawless የተፈጠረው አራት ነበርን we thought we could do it all and one she was going to be the catering I was the bartending ምናምን like ተከፋፍለን after a couple of events ሁለቱ they said እንዴ like forget it we're not doing this anymore so in and ጓደኛዬ we continued doing it and we did everything weddings birthdays it didn't matter as long as opportunity ተሰጥቶን እስከሰራን ድረስ እና ይሄኛው full time ስራ ኖሮን ከበኋላ ነው ሰው or የምሳ ሰዓታችንን ተጠቅመን ሄደን አበባ መርጠን ምናምን like it was but I loved it was really exciting so then አገባው ልጅ ወለድኩና ባለቤቴ ሁሉ ጊዜ ይሄን ነገር ተወጇለሽ why don't you do full time ላይ ነበር ግን እንዳልኩ I never wanted to own a business so I was like ቀላል እንዴ ቢል አለብን responsibility አለብን like I can't there's no way I don't even know how to run a business I have my MBA but you know whatever so in the family we decided to come back ወደ ኢትዮጵያ ለቫኬሽን መተን እንዳልኩ ያው ብዙ ፕላን ስለማድረግ ወደድኩትና እንቅር አልኩኝ so planned properly ሆኖ አይደለም ለቫኬሽን በመጣችሁ ወደ እኔ አዎ ግን you know what that was አሜሪካን ሀገር ስንኖር I always felt like a visitor so 13 ተምሬ I became an adult እዛ ማንነቴን ያወቅኩት እዛ ሆኜ ነው ከዚህ ስናድግ ከቤተሰቦቻችን ጋር protected ሆነን ብዙም ነው ያደኩበት ደርግ ጊዜ ነው በመጥፎ ጊዜ ማደጌ like ለኢትዮጵያ የነበረኝ ፍቅርና እይታ like ካደኩበት environment እንትን protected ስለነበርኩኝ on the realities የኢትዮጵያን እንትን ካገርም ስወጣ ሞጣት ፈልጌ አይደለም ለትምህርት ሞጣት ስለነበረብኝ ነው እንጂና so በየአመቱ መለሳለሁ የሚለው ፊሊንግ ከውስጤ ወጥቶ አያውቅም so ዛሬ ነገ ሲባል ምን ሲባል ቤተሰብ መሰረትኩኝ ስራዬ ቀጠለ ምናምንና ግን በውስጤ ሁሉ ጊዜ አንድ ቀን ግን ኢትዮጵያ መለሳለሁ የሚለው አልወጣም
ለብዙ ዳያስፖራ በጠይቃቸው ያ ፊሊንግ አለ ግን ከዛም በተጨማሪ ለኔ like አሜሪካ ነገር ለቪዚት ሄጄ ገና ያ ቪዚት ሰዓቱ አላለቀም የሚል ፊሊንግ ነው እንጂ I never felt fully settled and at home so ከ15 ዓመት በኋላ ወደ ኢትዮጵያ ለረፍት ስመለስ within 2 to 3 weeks that feeling clicked that feeling of I'm finally settled like I belong I'm home and I loved being here so everything excited ያደረገኝ ነበር ይሄ በተለይ አሜሪካ ነገር ህግ አለ ህጉ ይከበራል ፎርስ ይደረጋል ምናምንና like በቃ ቆም ብለ በእናት ውሃ ቀብለኝ ስትለው አንዱ ዝም ብሎ የሚያልፉ መጥቶ ውሃ ቀብሎ ያንተን ገንዘብ ወስዶ ለሱቁ ከፍሎል ምናምን I'm this is like I loved it I loved being in Ethiopia like በቃ everything ነበር excited የሚያደርገኝ so አንድ ጓደኛችን opportunity ሰጠኝ like event መስራት እንትጂ ከሆነ ቆይና አንድ event ስሪልኝ ብሎኝ I said okay አንድ event መስራት ካለብኝ then license ማውጣት አለብኝ license ካወጣ ለማውጣት ቢሮ መከራየት አለብህ ምናምን like literally እና በዛ ጊዜ ከውጭ ሀገር የመጡ ሌሎች ጓደኞች ነበርና በቃ ልትከራይ በቃ አብረን እንከራይ ምናምን like ይሄ ሳታስበው የምታረገው like that's how really የኢትዮጵያ flawless የተፈጠረውና አንድ event ሰራው it was great ልጄን ሊሴ ወስጀው እንዴት ነው ልትቀበሉት የምትችለው ስላቸው they said አምጪና እንየው then he's accepted like things just clicked ባለቤቴ ፕላን ማድረግ በጣም ይወዳልና ቆይ አንድ 2 አመት በደም ፕላን አድርገን ባጀት አድርገን ሴቭ አድርገን እንመለሳለን ሲለኝ I'm like but why already business-ን ከፈትኩት ልጁ ትምህርት ቤት ተቀበሉት it's like what are we waiting on like things are just happening so it was an unplanned move of course ያንን event ከሰራው በኋላ I had no plans on how to get the next event because አዲስ ነኝ አይደል ግን look and ብዙ ጊዜ ስለመባል let me just say it I come from a very privileged background okay so አባቴ ቢዝነስ ኮሚኒቲ ውስጥ ነበር ብዙ like የምፈልገውን ነገር እሱን መጠየቅ ይችላል ነበር ማለትም even ቢዝነሱን ስከፍት የአርቲክልስ ኦፍ አሶሲዬሽን ሜሞራንደም ኦፍ አሶሲዬሽን የሱ ሎየር ጋር ወስዶ ጻፈላት ተብሎ እንጂ በራሴ ሄጄ ፊገር አውት ላድርገው ብለው ፊገር አውት ማድረገው አይነት ኔትወርክ የለኝም እዚህ ሀገር ሰርቼ አላውቅም ቢዝነሱ የትኛውም ጋቨርንመንት ቢሮ ሄጄ ምን እንደማደርግ አላውቅም ነበር ሶ አባቴ ጋር አሁን ምን ላድርግ እንደዚህ ያሉኝ ምናምን እያልኩኝ እሱ ባይኖር I don't think I would have እንትን አለው ሌላው flawless successful ባይሆን I'm educated I speak French I have my MBA which ሀገር like privilege የምትላቸው ፖይንቶች ነበሩኝ so flawless ባይሰራ I was okay because I never wanted to own a business anyway ተቀጥሬ መስራት እችላለሁ because I've done that right so ይሄ business own የማድረግ የሚለው ፋንታሲ ኖሮኛ አያውቅም ግን ደግነቱ ክብድናውንም ስላላወኩበት ነው እንጂ እንደ ከባድ እንደሆነ ባቅ ኖሮ አልገባበትም ነበር right so okay it was ብዙ ያላሰብኩበት decision ያለፋሁበትም ስለነበረ like event መስራት እችልበታለሁ በዛ ጊዜ እኔ ሙቭ ባረኩበት ጊዜ እና አዲስ አለማየው ሄኖክ ከፕሬሳይዝ ኮንሰልት ምናምን እነሱም የአዲስ ዶሚያኔ USAID ነበር መሰለኝ ግን ሄኖክም የራሱን ኮንሰልተንሲ ፈርም አቋቁሞ የሚነሳሳበት ጊዜ ነበር ምናምንና የዳያስፖራ መመለስ ኤክሳይትመንት እና somehow ዛ ግሩፕ ውስጥ plugged in ሆኜ there was a lot of encouragement እንዳትመለሽ እኛም ሰፖርት እናደርግሻለን ምናምን like so there was that energy of በቃ we're going to change our country this is ምናምን you know it's nice to be innocent so I had the right community around me የቢሮ ኪራይ እስከከፈልኩ ድረስ የቀጠርኩት ስታፍ የለኝም literally furniture ከእናትና አባቴ ቤት የወጣ የድሮ ደግነቱ ቆንጆ የድሮ እንጨት በእንጨት የተሰሩ ወንበሮች በቆዳና በእንጨት like እነሱን አምጥቼ ቆንጆ አረኩት መግዛትን ፈርኒቸር አልነበረብኝ የተወሰነ ጠረጴዛና ወንበር ምናምን which I could afford to do by myself ለራሴ ደሞዝ አልከፍልም ነበር like so I spent የመጀመሪያውን አመት ተኩል networking so ሄኖክ ለምሳሌ ኢንተርቪው ለማድረግ ሲሄድ በእናት አብሬ ልምጣ ብዬው አብሬው ሄጄ አይመት ዘመዴነ እሱ ኢንተርቪው ሲያደርገው ያሰር like እንደዚህ prominent business people የሚባሉ በዛ ጊዜ ምንም አይነት access ሊኖረኝ በማይችልበት environment ላይ ሄኖክን ስላወቁት ብቻ በሱ ምክንያት I met different people እና so በተዋወቅ ቁጥር I used to say oh event company ገብቻለሁ flawless ይባላል ምናምን እያልኩኝ አወራ ነበር I had the confidence to talk about it and I was very lucky በዛ ጊዜ ብዙ event ካምፓኒዎች አልነበሩ አንድ ወይ ሁለት ቢኖሩ ነው so
because I talked about it a lot, I presented with confidence, people were willing to give me the opportunity. And I was also, again, because of my privilege, I was plugged into the right environment. Chamber meetings, AmCham meetings, I would get an invitation and I would go, I would talk about Flawless. I would talk about Flawless. And I think it was the right, perfect time ለዛ ኢንዱስትሪ ግን ስራውንም ስሰራው ከልቤ ነው የሰራሁት ላይክ ይሄ ሾርት ካት ወስጄ ላይክ ሄኖክም ኦፖርቹኒቲውን አምጥቶ ቢሰጠኝ ለምሳሌ ለሄኖክ ስል የሱን ስም ላለማስጠፋት in front of his clients I would work 24 hours to make sure the event is as flawless as possible. Then ሌላ ስታንዳርድ ስላልነበረ people started saying oh event በደንብ ኦርጋናይዝ ሲደረግ ለካ እንደዚህ ነው የሚመስለው. Then one event would recommend me to another event, would recommend me to another event እንጂ እንደ flawless like ወጥቼ አድቨርታይዝ አድርጌ ምናምን I didn't. So ጊዜን እንዴት ነው ያሳለፍኩት? ያኔ ዳይል አፕ ነበረ። Okay. ኢንተርኔቱ ራሱ ዳይል አፕ አድርጎ ኮኔክት እስከሚያደርግ ድረስ ቦል ዲኤች ገዳ ላይ ስለሆነ ቢሮዬ ካልዲስ አለች እዛች ጋር ሶ እንደዋወልና ካልዲስ ቁጭ ብለን ኢንተርኔቱ ኮኔክት ከሚያደርግ ከጓደኞቼ ጋር አውርቼ ወደ ይሄ I don't know እናንተ ቢዝነስ ላይ ገብታችሁ ከሆነ ኢትዮጵያ መኖር እኮ አሪፍ ነው ላይክ ጠዋት 2 ሰዓት ቢሮ ይገባል ከ4 ሰዓት እስከ 5 ሰዓት ቡና ይጠጣል ትንሽ ስራ ይሰራል ከ6 ሰዓት እስከ 8 ሰዓት ምሳ ይበላል ምናምን ተብሎ በሚደረግበት ጊዜ ነው ሶ ይሄ ማለት መች ነው like honestly 13 years ago በጣም ብዙ እንገናኝ ነበር like አዳዲስ ቢዝነስ የጀመሩ ጋር like ብዙ ጊዜ ነበር ቁጭ ብላ ኮምፕሌንም ለማድረግ ይሁን የዳያስፖራ ችግር ነው ያኔ እንግዲህ ያኔ ስናወራ የነበረው ነው አሁን በሳማው ራሴ ማፍሪ ይመስለኛል ግን I was okay with that. I wasn't that like honestly worst case ላይሰንሱን መልሰዋለሁ ቢሮ ይዘጋል እቀጠራለሁ በሚል አፕሮች ስላየሁት I wasn't too stressed succeed ማድረግ አለበት ነው so I think ከሶስት ነው ከአራት አመት በኋላ እንደ ከቢሮ ወጥቼ እንትን ስል የሆነ ልጅ flawless አለኝ አላውቀውም እና ደንግጬ ታቀኛለህ ስለው አይ እኔ ግን አቀሻለሁ flawless ነሽ ብሎ I was so shocked like why would you know that's when I realized as a brand and ለኔ because the day to day is still stressful you know badge prints እናረግ ስንቆራረጥ ይሄ ነገር ሲበላሽ ለኔ flawless is still this tiny little thing and with time and because the market was not that big ያኔ like I think the brand more yet any ready salonlet no and more so we ያወቀው የመጣው so it grew slowly and then it grew exponentially yeah like አሁን ፓርቲንግ ነበር ልደት ምናምን አሁን ደግሞ በደንብ ቢዝነስ ሞዴሉ በደንብ ክሊር አድርገሽ more of event management corporate event management ነውና I think አንዳንድ ለቢዝነስ ለኛ ኦዲየንስ አንዱ it is about finding your niche ያንን expand እናዛ ላይ መቆየት ላይ ዛን actually ብዙ ቦታ ላይ መግባትና ፕሮሰሱ እንዴት ነበር ወደዛ ሞዴል ለመምጣት ለኔ እንኳን was like አንድ ሁለት ዌዲንጎች አሜሪካን ሀገር ከሰራን በኋላ I realized I hate weddings okay because my personality doesn't work wedding ላይ ብዙ ኢሞሽኖች መንከባከብ አለበት I'm not good at that if we agreed on something we're going to agree on that I don't like you changing your mind that doesn't work wedding like that doesn't work so ለኔ it was just an easy elimination ምክንያቱም like እዚህ መጥቼ ከቤተሰብ ጋር ስጣላ ምናምን you know corporate ላይ at least it's pretty straightforward this is what you want like I like that structure so የኔ personality እንደዛ ስለሆነ ነው እንጂ የኢትዮጵያ ላይ ስጀምረው አብሮኝ ያለው partner wedding ቢኖር ኖሮ በዛ ሰዓት we would have done that as well. It's just my personality does not work for it. Because I'll go back to saying I only know how to do events. I'm not in the Addis Alamayo where ziga opportunity tayual ziga hidali hin opportunity. I'm not that person. Opportunity tayenyal gan I'm like I don't know how to do it, so I'm not going to touch it. I know how to do this. So I stick to that. I stick to what I know now. Like perfect it and I'm very comfortable with it. ለኔ ሰርቷል ግን I don't think ለካምፓኒው አሁን ባለበት ደረጃ I realize እኔ ቦትል ነኮኛለሁ አሁን because brand አድርጎ recognize ተደርጎ እንደ flawless the company can achieve so much more but not under my leadership okay so that's also one thing to realize like it's never changed I'm still really good at doing events
because of Stanford Seed ያለኝን ድክመቶችና የካምፓኒውን ፖቴንሻሎች አቻቸዋለሁ but I'm not the right person to lead Flawless into the next level so I've come to that realization because I'm not your typical entrepreneur I don't know I'm just one there's a saying one trick pony which is I'm good at doing events don't bother me with anything else so by process of like so that's why I've stuck to one thing I think like ቅድም ካልሻቸው ነገሮች ይሄ you're a bit በጣም ራስሽን self critical ነሽ like ለምሳሌ privilege ብዙ ሰው ነገሮችን እንደዛ justify ያደርጋሉ ግን ብዙ ሰዎች privilege ያገኛሉ and አብዛኛው ሰው ያንን ሊያበላሻቸው ይችላል ወደ ሱስ ሊገቡ ይችላሉ ወደ ሌላ ነገር እንትን ይችላሉ or ሱስን ባይገቡ የሆነ ቤተሰብ ሸክም ነው ሊቆዩ ይችላሉ so ለዛ ዝግጅ የሆኑና ዲሲፕሊን ኮሚትድ የሆኑ ሰው ናቸው ፕሪቪሌጆችን እንትን የሚያረጉ ደግሞ ሬቱ ስኬሉ ይለያያል እንጂ ሁሉም ሰው አለው ሁሉም ሰው በተለያየ አጋጣሚ በተለያየ እድሜ በተለያየ ሰዓት ላይ እነዛ ፕሪቪሌጆችን ያገኛልና ግን ዋናው ለኔ ያንን ኤክስፕሬሽኖች የሰጡኝ ለአንቺም ብራንድድ ኮንሲበት አንዱ you're በጣም radically honest ወይም brutally honest with መጥፎ ፍሎዎቻችን things that we have የሌሉ ነገሮች because ብዙ ጊዜ በተለይ somehow televised እንደሚሆን broadcast እንደሚሆን ሰው የሆነ ማሳየት የምንፈልገው ፐርሶና አለ which is like connect ለማድረግ የሚከብድ ማለት ነው ሁሉም ሰው ያውቃል ፍሎው እንዳለን ሁሉም ሰው ብዙ ክፍተት እንዳለን ይረዳል ግን just ማሳየት የምትፈልገው የሆነ ኤሌመንት አለ in general I think ሁላችንም የመወደድ ፍላጎት አለን ዋናው እንዴት ነው መወደድ የምንፈልገው ነው just by being yourself እና በጣም ኢምፕረስ ለማድረግ በመጣርና so አንቺ ይሄንን brutally honest የሆነ personality እንዴት ነው ዲቨሎፕ ያደረግሽው እና ደግሞ በተለይ ደግሞ ትንሽ ብዙ ነገር ያንን አኮሞዴት በማያረግ ማህበረሰብ ውስጥ I think ብዙ ችግሮች የሚያመጣ ይመስላል ወይ አንዳንድ ሰው ትንሽ ስለተኮረኮመ የሚቀየር ሰው ይኖራል አንዳንድ ሰው ደግሞ ኮንሲስተንትሊ መቆየት ይችላልና like if you have a whole thinking behind an personality na እንዴት እንዳቆየሽ ብትነግሪ ጥሩ ነው እንዴት ትጠይቂያለሽ look I don't know like I don't know how to be any other like በተወሰነ ደረጃ ከናቴ የወሰድኩት ይመስለኛል ሶም የመጣላትን ስለሆነ የምትናገረው በአብዛኛው ከዛው ውጭ ግን like በስራው ዓለም ላይ እንኳን ካየሁት የምሰራውን ስራ በኮንቪክሽን ነው የምሰራው ማለትም ከእውቀት ተነስቶ ከኤክስፒሪየንስ ተደግፎ የማወራውና የምላቸውን ነገሮች ክላይንቱን ለማስደሰት ብዬ ሳይሆን ከምር የሚሆነው ይሆናል የማይሆነው አይሆንም ኤክስፔክቴሽን ሴት ማድረግ ኢምፖርታንት ስለሆነ የማይሆን ነገር ይሆናል ብዬ ክላይንቱን ለማስደሰት ካላረኩት ክላይንቱ እንኳን ኖቲስ ባያረግ ራሴን ወቅሰዋለሁ because I don't know you have to be honest you know what I mean like ሌላ በምንም አይነት ቢዝነስ ዓለም ውስጥም ስገባ like ቀደም እንዳልኩት ቢዝነስ ኦነር መሆን ፈልጋለሁ ብዬ ሳይሆን ስራውን ስለወደድኩትና ስራውን ለማካሄድ የሚቀጥረኝም ካምፓኒ ስላልነበረ በራሴ ጀመርኩትና እዛው ውስጥ ገባሁበት so የምለውን በተለይ እንደ ቢዝነስ ኦነሮች ስንሆን አንተዋወቅ right so ወይ በሪኮመንዴሽን እንገናኛለን የሆነ ሰው ከዚህ ካምፓኒ ጋር ብትሰሪ ጥሩ ነው ምናምን ብሎ እስከምንተዋወቅ ድረስ ያለን ነገር ያንተ ቃልህን ብቻ ነው መቀበል የምንችለው በቃልህ እንዳልከው ካልተገኘ then you're not trustworthy right so ለኔ በቃሌ መገኘት እንደ like that's more collateral አሲዟል አይደለ ባንክ ላይ so that's it like በቃሌ ካልተገኘ why would you trust me right የማታምነው ካምፓኒ ጋር ደግሞ ካንዴ በላይ አትሰራው so repeat customer የምትፈልግ ከሆነ ተመልሶ ያሶን በቃል መገኘት እኔ I don't know business ይሰራ ግዴታ አለበት ትንሽኛ ሀገር ላይ አሁን አስቸጋሪ ሆኖ የምናየው ምንድነው ያው
በተባራሪ ቶሎ ገንዘብ ማግኘት ስለሚፈልግ ሩሎቹን እንዲያድርጉ የሚለው more sexy ሆኖ ማርኬት ላይ ስለቀረበ ነው እንጂ like consistently honestly ለሚያደግ ካምፓኒ the leadership team at least በቃላቸው ማግኘት መቻል አለባቸው የኛ ቢዝነስ ደግሞ like ከክላይንቱ ጋር ፊት ለፊት ነው የሚያገናኘን leadership position የመንግስት መሪዎችም ሊሆን ይችላሉ የካምፓኒ እንደ በተለይ በእኛ ሀገር ኮንቴክስት ላይ የቢዝነስ ኦነሩ መገኘት አለበት ንግግርም ለማድረግ ስለዚህ እዛ ጋር ቁጭ ብለን ስናወራ ስለ አንድ ኢቨንት ፕሮሰሱን ስናወራ ምን ማድረግ እንደሚጠበቅ ምናምን ሲፈለግ ዛሬ ፕላን መደረግ የጀመረ ኢቨንት በሚቀጥለው ወር 1000 ታዳሚ ይገኛል ሲለኝ አይገኝም ነው የሚለው how like ምንም አይነት ማርኬቲንግ ሳይሰራ so ለኔ it's more ስራውን ምክንያቱም ኤክስፔክቴሽኑ እኔ ላይ ነው የሚወርቀው so 1000 ሰው ለማምጣት ዝም ብዬ በየክፍለ ከተማው ሄጄ በባስ ጭኜ ሰው ካልመጣው በስተቀር ኮንቴንት ላይ ኢንጌጅ አድርጎ የሚነጋገር ሰው ፖሊሲ ዲቤት የሚያደርግ ሰው ይዘሽልኝ ነው ከተባልኩኝ you have to give me 2-3 months to develop the marketing strategy identify ማምጣት እንዳለበት ምናምንና ማይሆን ነገር ማናወራ especially within the industry የምታውቀው ከሆነ you have to be honest so brutally honest የሚባለው እንዲያና ነገር ላይ ሊሆን ይችላል አሁን ኢንተርናሽናል ኢቨንት ኢንተርናሽናል ኢንቨስተሮች በሁለት ወር ውስጥ ኢቨንት ተዘጋጅቶ $1 billion ኢንቨስት ማድረግ የሚችሉ ፖቴንሻሎች እናመጣለን I'm like no you won't what how you can't you know what I mean $1 billion ኢንቨስት ማድረግ የሚችል ኢንቨስተር you have to nurture the relationship you have to go meet the person make your case present Ethiopia in the positive light despite the media news now you have to counteract it who do you know who is going to give you access to that person ያ ሰው አንተን ሳይሆን የሚያምነው ሰው ነው የሚያዳምጠው so who's your ambassador to go lobby against this person who's got like logically there's so much to be done እንደነት ኢንቨስተሮች ሀገር ውስጥ ለማምጣት በአንድ ወር ውስጥ እንደነት ኢቨንት turn around እናርግ ሲባል I will literally tell you no you won't I would probably lose the event and not get it ግን at least I've managed expectations like ማይሆን ነገር ውስጥ ኮሚትመንት ውስጥ መግባት አልፈልግም አንተ እንደ ፖለቲከኛ የራስ አጀንዳ ሊኖር ይችላል why you're saying that እኔ ግን እንደ private sector I have to maintain my company's reputation and my reputation so እሱ ሊሆን ይችላል brutally honest የሚያስፈልገው ለእኔ ግን it's just based on reality prove me wrong ግን at least yeah so በቃሌ መገኘት ካልተገኘው then ባልገኝ ይሻለኛል and then deliver ማድረግ የምንችለውን እንደ company based on experience እና እውቀትን ይዞ database የሆነ እንትን ይዘን ስለምንነጋገርና ፕሬዘንት ሳደርገው አንድ I think ድምጼም ጎርነን ያለ ስለሆነ deliveryም ሳደርግ መስሎኝ I think ምናልባት ምናምን አልወድም it's like it is or it's not like ይሄ ምናልባት ካልከኝ ምናልባት so ይሆናል አይሆንም you know what I mean so ይሆናል ወይም አይሆንም yeah so recently yes side example ብዙ ጊዜ ከአንድ ሰፕላየር ጋር መስራት ስንጀምር አንለያየም unless we're really disappointed like it's just ሞክረን ካልሆነ በስተቀር ከሆነ ግን በቃ we're married for life because እንደ አዲስ ማስረዳት አልፈልግም you understand የኛ rhythm አንዳንዴ ሱሪ ባንገቶች ነን ክላይንቱም ሱሪ ባንገት ስለሆነ ምናምንና I need flexible የሆኑ ሰፕላየሮች አብረውን የሚሰሩ ማለት ነው and we have fantastic suppliers አንዳንዴ ደግሞ like ካፓሲቲ ከሌላቸው ኤክስፓንድ ማድረግ እንፈልጋለን or በሰው ይመጡና እንተዋወቃለን so I want to give an opportunity so በደንብ አይተን ካፓሲቲው አላቸው ወይ ምናምን የሚለው so anyway ከአዲስ ሰፕላየር ጋር ከሰራው በተለይ እኔ እንደ ዮአዳን ትንሽ ቆየት ብዬ ስለነበረ ሃይ ሌቨል ኢቨንት አለብን እቃውን ፒክ ማድረግ አለብን so ድራይቨሩን ልኬ እሺ ይጫን እያለቀ ነው ኦኬ ኖ ማለትም አልቋል ልጁ ሲመጣ መኪና ውስጥ ይገባል በቃ አይ like እያለቀ ነው ኖ እያለቀ ነው ማለት I don't understand ልክ መኪናው ሲደርስ እቃው መኪና ውስጥ ይገባል ወይንስ መጠበቅ አለበት አይ ትንሽ መጠበቅ ነው ስለዚህ አላለቀም ኖ አላለቀም ስትይ እኮ ኖ listen alcohol means it's packed ready መኪናው ውስጥ 5 ደቂቃም ስለማይቆም አይ እሺ እንደዛ ከሆነ ትንሽ ይቀረዋል ምን ማለት ነው ትንሽ ይቀረዋል like ምን ያህል ይቀረዋል like I need ምክንያቱም ያንተ timeline affects my timeline right so አልወድም ይሄ አልቋል ግን አላለቀም what does that mean like
Like honestly, by definition it doesn't make sense. So within 1 hour, baka and sasajin tabiye. This conversation is happening at 11:30. It got at 6 p.m. now. Wow. 6:30. It affected the entire event. Like the preparation. Like you don't understand when I say it's stressful. No. And the client in Nyanome was like, "Ahuna? Yalkalblish?" Like bakale altagenyo, right? So now I'm stressing my client. No. And like so I like black and white. So kaldarasa aldarasa linyim mabrat tafto nebere mnamen then I can manage my client instead of saying baka venue ጨርሼ 6 o'clock አስረክባለሁ ከመል if you tell me you have a problem then I can say በጣም ይቅርታ በቃ 12 ሰዓት ላይ አትምጡ 3 ሰዓት ላይ ነውና ጨርሼ እጠብቃችኋለሁ like you know so I like black and white like I really like deliver ተደርጓል versus ሊደረግ ነው it's very different so, true you know ተደርጓል ሲባል I'm going to call and say did you get it አይ አልደረሰንም then I'm going to call you and say አልደረሳችሁም ቆይ ሞተረኛው እየጫነው ነው what are you talking about like no አልደረሰም ማለት ነው so yeah ግን ኢቨንት በጣም አስጨናቂ ነገር ነው yeah እኔ ኢቨንት ላይ ኢንቮልቭ አድርጌ አላውቅም ትልቅ ላይ በቅርብ ሰርግ ላይ ነው ያየሁትና በጣም የሆነ እዛው ነው ደግሞ ቦታው ላይ ነው ሰው አለ ምን አለ እና እዛው ላይ አክት ማድረግ ይፈልጋል ነገሮችን ማድረግ ምናምንና እንዴት ነው ነገሮችን ኦን ስፖት ላይክ ማኔጅ የምታደርጊው ስትረሱን so ብዙ ሰው stressed መሆን አይመስለውም I think ፊቴ ነው መሰለኝ like ዝም መስል like የሆነ my resting face is very quiet ነገር መሰለኝ so ደስ ማለኝ አላለኝም stressed ሆንኩኝ አልኩኝ you can't read my face so ዝም ስለምል ብዙ ሰው stressed ሆንኩ አይመስለውም ግን I really do get stressed ግን you just have to think on your feet and ብዙ ሰው like አንዳንድ ሰው በጣም ጎበዝ ነው አንዳንድ ቲም ሜምበሮች አሉኝ ይሄ ቢሮ ውስጥ ፕሮሰስ ተከትሎ you know paperwork ገብቶ ለፋይናንስ ምናምን ላይ horrible በቃ like ጭቅጭቅ ነው በየቀኑ ይሄ ወረቀት አልገባም ቮይስ ወይ ታለ ምናምን on site though እዚህ ጋር ችግር ሲፈጠር ይሄም ሶልቭ ማድረግ እንትን ማድረግ እዛ ጋር የሆነ ነገር ሲሆን ሱማ ጎበዝ ናቸው so አንዳንድ ሰው አለው አንዳንድ ሰው ፍሪዝ አፕ ያደርጋል በቃ like ተበላሸ I don't know how to solve it የሚልም አለ በተወሰነ ደረጃ I think it's personality እኔ ስትሬስድ ሆኜ ፍሪክ አውት ካረኩኝ አንተን እንደ ክላይንት ፍሪክ አውት አደርጋለሁ ስለዚህ እኔ I have to be collected ግን አንተ እያናገርከኝ እዚህ ሶስት ነገር እየተበላሸ እንደሆነ ይታየኛል so ላንተ እሺ ያ no problem okay yep I got it ስዞር ጭራቅ ልሆን እችላለሁ ግን like ለክላይንቱ እኛ የተቀጠርንበት ምክንያት just to make sure ያንተ ስትሬስ እንዲሄድ so on the problem solving on the spot so it's a requirement event ውስጥ ካለ otherwise it's because something will የሆነ ነገር ሁሉ ጊዜ ይበላሻል ለዛም ሃይ ሌቨል ነው ሞስትሊ ከፍተኛ የመንግስት ባለስልጣኖች ታዋቂ ሰዎች company CEOs በአገሪቷ biggest events that you know happen የሚያደርጉት ነት it is very stressful ሌላ ምንድነው ይሄንን ሰሞን በእያዩ ያሉት በቪፒኤንም ስለሆነ ይሁን አላውቅም ብዙ ኦዲየንሳችን ውጪ ነው ያሉት አብዛኛው እና አንቺም they appear to be okay ግን ከዚህም በፊት የተወሰነ ነው ግን አሁን ደግሞ በጣም ትልቅ ነበር ወደዛ ያያዩና ለነዛ ኦዲየንሶች ወደዚህ ሀገርም ተመልሰው ቢዝነስ ለመስራት ለሚፈልጉ or generally እነዚህ ሀገር ለመስራት ለሚፈልጉ ለሁለቱም እንድታነሺ ነው ምንድነው ምክርሽ በሁለት በኩል ብናየው I think ከውጭ ሀገር መመለስ ለሚፈልጉት ኤክስፔክቴሽናቸውን ማኔጅ ቢያደርጉ ምክንያቱም አንደኛ I think እድሜም እየጨመረ ሲሄድ ነው መሰለኝ የሚያበሳጨኝ ነገር አገሬ ተመልሼ ኮንትሪቢዩት ማድረግ እፈልጋለሁ የሚለው ነገር I think it's annoying we're not a charity case Ethiopia is not a charity case so ተመልሰው እዚህ መስራት የሚፈልጉ ከሆነ መጥተው ይስሩና ሰው ቀጥረው like አብሮ ይበልጽጉ okay so don't look at moving to Ethiopia as a charity donation it's not because ቀላል decision አይደለም ኢትዮጵያ ለመመለስ ሲፈልግ በቤተሰብ ደረጃም ብታየው በራስም ኢንዲቪጁዋሊ ብታየው አንድ ጥለነው ምን መጣውን ሀገር let's leave it there
ከአሜሪካን ሀገር ኢትዮጵያ ከመጣን ኢትዮጵያ ናት የአሜሪካንን ሀገር ኤክስፔክቴሽን ይዘን ኢትዮጵያ ላይ ባንመጣ ዩሮፕም ዱባይም wherever you call it so accept ኢትዮጵያ like ባለበት ተቀበሏት ኢትዮጵያ በቃ አዲስ አበባ ብቻ ሳይሆን አዋሳ ሙቪ አድርጉ ባህር ዳር wherever it is መጀመሪያ appreciate it like ባለበት አጥናው ያጥኑት okay እሱም ሲባል like ከኤክስፓት ኮሚኒቲው እና ከውጭ ሀገር የመጣው ሰው ጋር ብቻ ሳይሆን just go spend an afternoon government office ውስጥ just selfie ዘየው ውስጥ how does that feel ቡና like just observe and so በሚለን ለኔ I think the biggest መጀመሪያ እዚህ ሙቭ ሳረግና የህግ ነገሮች በተለይ የታክስ ነገሮች ምናምን ሲነሳ ሰው አልነበረም መጠይቀው literally መንግስት ቢሮ ሄጄ ነበር መጠይቀው ምክንያቱም ያንተ አንደርስታንዲንግ እና የኔ አንደርስታንዲንግ የተለያየ ነው ግን አትሊስት ከራሳቸው ከመንግስት ቢሮ ሄጄ ተረድቸው ጥፋቱን ካጠፋው ጥፋቱን ላይ ኢንትረስት እና ወለድ ምናምን ተከፍሎበት ባልፍበት ይሻለኛል እንጂ እሱ ለጓደኛዬ ብሎ ነበር ብልማን ይቀበለኛል so ከየመንግስት ቢሮም ሄዶ መነጋገር የሚያስፈልገው ከሆነ I think የምናቃት አዲስ አበባ ራሱ I think በየወሩ እየተለዋወጠች ነው ዛሬ የነበረው ህግ ነገ ይለወጣል whatever it is ግን በተለይ ከውጭ ሀገር ስንመጣ ለኔ the biggest thing is ኤክስፔክቴሽናችንን እናስተካክል ኢትዮጵያ ናት የራሷ ቻሌንጆች አሏት የራሷ ኦፖርቹኒቲ አለ ከዛ ለምን why do you want to come back so again the charity case ካላየናት why potential excite ያረጋችኋል fantastic what why do you think you'll do it differently just because የውጭ ሀገር አክሰንት ይዘን ስለመጣን እኮ አይደለም ስራው የሚስተካከልልን like what do you have that the local businesses don't have ምክንያቱም ካሰብክበትና ካየኸው ኢትዮጵያ like አገሪቷ ላይ ፈርተው ያደጉ ቢዝነሶች the business people are amazing like knowledge ታለንቱ ምናምን ኖሮ ከውጭ ሆነን ጃጅ የምናደርገውን እይታ ይዘን ስለምንመጣ ነው እንጂ the local businesses are fantastic they figured out how to work the system with the system against the system through the system and they're making it work አላደለ የተወሰነ access limitation ምናምን ኖሯቸው ይሆናል እንጂ don't come thinking I can do it better don't that's so insulting for the local business people and በዛም mentality መተ support gardener ማድረግ ይከብዳል then look at it from a family perspective ለልጆቼ የምፈልገው አይነት ትምህርት ቤት አገኛለሁ ወይ ምክንያቱም I think በተለይ በፋሚሊ ደረጃ ካየኸው education is a huge challenge unlimited resources ከሌለ በስተቀር ፕራይቬት ትምህርት ቤት ውስጥ የምትፈልገውን ደረጃ ከውጭ ሀገር መተ የምትፈልገውን ለማስተማር ከባድ ነው so really look at it what የትኛው ትምህርት ቤት ውስጥ ነው ልጆቼን መካተው ይመቻቸዋል ወይ ለቤተሰባችን የሚሆን ነገር ነው ወይ health wise medical የምፈልገውን like really be critical make a grown educated decision okay ለኔ over the years ያየሁት ምንድነው ኢትዮጵያ ሙቭ ለማድረግ ዲሲዥኑ በተወሰነ ደረጃ ኢሞሽናል ነው logically point by point compare ካረከው it's a very difficult decision to make የሌላ ሰውን success whatever you consider to be success ለኔ flawless is still on the journey ይህንን ፖድካስት የሚያዳምጥ ሰው ግን oh she's successful ብሎ ሊያምን ይችላል that's not where I'm sitting at all ታቋለ day to day ስትሰራው ስራው the challenge is there መልክ ይለውጣል ስኬሉ ይለውጣል አይነቱን ለይቶ ይመጣባል እንጂ I'm done የምትልበት ደረጃ ላይ at least በፍሎለስ ደረጃ አልደረስንም we're still going through it so don't judge የሌላውን ሰው አይተው if he can do it or if she can do it አይደለም really what do you want to do and can you really do it so educated የሆነ decision ቢወሰድ ኢትዮጵያ ላይ ሲመጣ ይሄ ምክንያቱም I think I want to give back to my country ተብሎ መጥቶ ብዙ ሰው disappointed ይሆናል I mean I'll leave it at that locally I think ሁላችንም አግሪ የምናደርገው and I think ቤቲም ስትል ሰምቻታለሁ really figure out who you are ማለትም ሁላችንም ቢዝነስ ኦነር ሆነን ሁላችንም ቢዝነስ ኦነር ሆነን አናድግም right and it might sound selfish እንደዚህ ስለው ግን honestly ሁላችንም we are not made to be business owners some people are good at being managers some people are good at
ቢዝነስ ኦን ሲደረግ እዛ ቢዝነስ ውስጥ ታስኮች አሉ ያንን ታስክ የሚሰራልን ሰው ከሌለና ሁሉ ሰው entrepreneur እና ቢዝነስ ኦነር የሚሆን ከሆነ ማደግ አንችልም ሶ ቢዝነስ ኦን ከማረጋችን በፊት actually ሌላ ካምፓኒ ውስጥ ገብተን የሥራ ዲሲፕሊን ምን ማለት ነው what does it take to run a business what does it take to be a good employee how can you be a good employer when you don't know what it looks like to be a good employee so I think the whole rush of being an entrepreneur and yerasen chalo whatever the ababal is the work discipline emilon betam erode yaderegaw no employee hona and saw ተቀጣሪ ሆኖ ሁሉ ጊዜ ሌት የሚሆን ከሆነ every other day የሚታመም ከሆነ suddenly በተለይ ከሰኞ እስከ ዓርብ ግን ከጋርናው ማይታመም like ያንደዛነ ዲሲፕሊን ይዘን ዩቱን እንትን ብለን ከዛ ያ ሰው ቀጣሪ ሲሆን ምን አይቶ ምን ለምዶ ምን ኤክስፒሪየንስ ይዞ so ለኔ we really need to put value behind gaining experience have some experience understand really like ሐሳብ ስላለን ሁሉም ሐሳብ ቢዝነስ ይሆናል ማለት አይደለም ሁሉም viable ይሆናል ማለት አይደለም discourage ለማድረግ ሳይሆን I think let's honor and celebrate being employees so I think I don't know maybe nisadig business owner መሆን ፈልጋለሁ ብዬ እንትን ስላላልኩኝ ሊሆን ይችላል ግን let's not make being a business owner sexy let's really be honest like why can't we talk about the challenges honestly like የሚቀጥለው 2 ወር ውስጥ ኢቨንት ከሌለኝ I'm stressed ምክንያቱም cash flow ደሞዝ የማያስከፍለኝ ከሆነ ብድር ልበደር ነው like the load of carrying a business from balancing the day-to-day business your staff the loans that you have the cash flow that you need the clients you need to manage it's not easy so I think in the business owners we really need to be honest about it I think ahun yallo approaches it is so exciting and it is so sexy to be a business owner and VCs are going to come and it's going to be invested in your company what are we talking about so I think locally lalut get experience be a little bit more mature in your career and then really think about yetinyon problem solvem layhon ichilal and ልጅ በቅርብ እንዳለኝ ያው any kind of event company ተከፍቶ ብዙ የተለያዩ ሀብታሞች ስላሉ እነሱን አጫፍሮ ገንዘብ መሰራት በቀላሉ ትችላለህ it's a temporary gig አላደለ አላፊ ነገር ሊሆን ይችላል ግን ምንም you're not solving any problem የሰው ያው ሊቨራቸውን እንትን ያልነው ነው እንጂ ግን that's a business true so you don't always have to like ሁሉም business problem solver መሆን የለበትም ገንዘብ ለማግኘት ከሆነ የኔ እንትን መሆን ይችላል but I think ለወጣቱ በተለይ is respect work respect the process of gaining experience በቃላችሁ ተገኙ have your own sense of like recommend እንኳን የራስን ቢዝነስ እንኳን ከፍተህ እኔ ጋር ስትመጣ I can say oh he was really dedicated he was disciplined I think he will be good I will help you open doors አላደለ so realize every day የሚያደርጉት ነገር like resumeያቸውን ባይጻፍም ቢልድ እያደረጉ ይሄዱ ስለሆነ I think show up authentically as much as you can and then respect every opportunity that you're given ይሄ I don't know the discipline of work የሚለው it's really በተለይ ከወጣቱ ጋር በጣም እየጠፋ መጥቷልና it's really scary I think a couple of ነገሮችን በደንብ interesting point ተሻሽተሻል በያስባል አንደኛው የሚመለሱ ሰዎች በጣም እንደ ፒቲ ነገር ለሀገር ብለው እነሱ መስዋዕት አድርገው ራሳቸውን yes እኛን ሴቭ ለማድረግ yes ድሮ በመሰራበት ሰዓት አሜሪካ ለስራ የሚሄድ አጋጣሚ ነበረኝና የስራ ጊዜ አጭር ነበር ደርሼ ነው የተመለስኩት ቪዛ የረጅም ጊዜ ነበር I was young እኔ ክፍለ ሀገር ልጅ ነኝ ይሄ opportunity ልቅ ነገር ነው እና ግን ስመለስ እኔ አይ ነው ላይክ አንድ እዚህ ተከብረሽ ነው የምትኖሪው ሁለተኛ በጣም ጠንካራ ስራ የምትሰሪ ከሆነ ፋይናንሺያሊ በጣም ሪዋርዲንግ ነው ከዛም ይሄ ለጥሩ ማረኮ ለራስ ነው ለሌላ ሰው ተብሎ የሚደረግ አይደለም ተፋክታት ስራ መፍጠርሽ ምናምን so ያንን makes you like በደም successful ዛን like ደግ ነገር አስቤ ለሀገሬ እንደዚህ ላደርግ
በተለይ ገጠሚ በድሮ በመሰራው ስራ የኤንጂኦ ፕላትፎርም አስተባባሪ ነበርኩኝ እና ይመጣሉ በቃ ዶክተር ናቸው ወርልድ ባንክ ሰርተዋል እንደዚህ ሰርተዋል ምናምንና ላይክ ብዙዎች ይመለሳሉ እና በጣም እንደዚህ ላረጋ አስቤ ላገሬ ምናምን እንደዚህ ብዬ ምናምንና ላይክ አንዳንዴ ያሳዝናል ያ ሁሉ ኢነርጂ ያ ሁሉ ዕውቀት ያ ሁሉ ፋይናንስ ዌስት መደረጉ ሪሶርስ ግን ላይክ you just put it አብዛኞቹ ነገሮች አንደኛው ለራስ ተብሎ ነው የሚደረገው ሰው ለራሱ እንዲጠቅም ጥሩ ስራ ከሰራ ለሌላው ይተርፋል ሁለተኛ ደግሞ ሌላ ዲኤንኤ ነው እዛ ሌላ ነው እዚህ ሌላ ነው እና እዚህ ባለው ነገር አይ ቲንክ መጥቶ በጣም ኦፕን ሆኖ ኪን ሆኖ ለመማር እና በዚህኛው ሞዴል እንዴት ነው የኔን ነገር ስኬል ማድረግ ነው እንጂ እዛ ያየሁትን በቃ እዚህ እንዴት የለም በቃ ምናምን ይደነግጣሉ አንዳንድ ላይክ ያ ተጠይቃላችሁ እንደ ይሄ እንኳን የለንም ቀደም ምሳዬ በላላ ጓደኛው ጋር የፍሪጅ ፍሩት በፍሪጅ አይሱዚዎችና ትራኮች ፍሩት የሚያመላልስ እንዴት የለም ያለ ነበር እሱ ትላለ እንዲሁ አይሱዚ ራሱ ጤናማ የሆነ ፍሩት ምናመላልስበት የለንም ወተቱን በፍሪጅ በመጣ እና አይ ቲንክ እነዚህ ነገሮችን ለሚመጡ ሰዎች በጣም ኢምፖርታንት ናቸው ቢያስባሉ ሌላኛው ያነሳችው ኢንተርፕረነርሺፕ በጣም ፋንታሳይዝድ ሆነዋል እንዳልሽው በቃ እንደ ሴክሲ ነገር በቃ ግን አይ ቲንክ በጣም ከባድ ነገር ነው እንዳልሽው ላይክ ሌላኛው ሰው ደሞዙን አንተሩ ነው የሚያስበው አንቺም ታስቢው የኤርካ ታክስ ላይ የሆነ ኤረር ተፈጥሮ ያንን በየጊዜው ማስተካከል አለብሽ እየሄድሽ በቃ እየተለማመጥሽ ማናገር አለብሽ ቢሮ ያለው ስታፍ ለማቆየት ቀደም ያልሻቸው ማኔጅመንት ሜካኒዝሞችን ግሮዝ እንትኖችን ዲዛይን ማድረግ አለብሽ ደንበኛ አንድ ስታፍሽ ያበላሸው ኮሬክት ማድረግ አለብሽ የራስሽ ኑሮ መኖር አለብሽ ካምፓኒ ፋይናንስ ማድረግ አለብሽና አምን በደም ማኔጅ ከተደረገ ሪዋርዲንግ ነው ብዙ ኢምፓክት ያለው ነው ግን እስናት አዚዝ ያዝ የሆነ ስራ ማግኘት እና ለሆነ ሰው መስራት አይ ቲንክ ለሎካል ቢዝነሶችም ለኢንተርናሽናል እንትሮችም የሃፖሬዝድ በጣም ኢምፖርታንት የሚባሉ ፖይንቶችን ያ ከናም ጨምሯል መጨመር ፈልገው ነገር ምንድነው ቀደም ያነሳሽው ነገር አለ ፍሎለስን ወደ ኔክስት ስቴፕ ለመውሰድ እኔ ሌላ ሰው ነው ወይ እኔ ላልሆን ይችላል ያልሻልና ምንድነው future of flawless ወደፊቱ flawless ምንድነው የምታስቢው ስለ ድርጅቱ ራስሽን ሴት ነው የምታስቢው መስማማው ቀደም ነገር ያልነበረ ብዙ ወደፊት አላይም look I think your day to day ላይ በጣም involved ስለሆንኩኝ like mental break was do what's next for Yoadan የሚለውን honestly ለማሰብ ጊዜ አላገኘው could also be an excuse because I really don't want to think about it because I don't know like ለስራ ስቀጠርና እንኳን ኢንተርቪው ተደርጎ where do you see yourself in 5 years የሚለው ጥያቄ used to freak me out because I didn't see myself in 5 years I didn't like see myself old I don't know so I አላሰብኩበትም part of it is just an excuse that I give myself again I haven't like honestly like what's next for Yoadan I don't know what's next for flawless somebody said baka flawless events የሚለውን እኮ drop ማድረግ አለብሽ you should just be flawless because everything whether it's flawless communication flawless whatever just as a brand flawless on its own can stand and the company potential and possibilities are endless because of the brand value so you know it needs to go to the next level I agree I don't know what that next level is and I'm comfortable saying I don't know I just know it's not me so ለብዙ ሰው like create ያረከውን business ለሌላ አሳልፎ መስጠት ምናምን የሚለው ለኔ like what a pity just because I can't be creative enough or I don't have the energy to figure out what's next to shut down something that has the potential ያላለቀለትን ነገር ማለት ነው so what's next I'm hoping to find I think in terms of reference ማውጥቼ ነበር like someone who like flawless and በደንብ understand አድርጎ then whatever its potential is that they can take it there I just know
በዮአዳን እጅ ከቀረ ከኢቨንት አንወጣም የምንሰራው ኢቨንት ማለት ነው የምንሰራው የኢቨንት አይነት ቀለሙ ሊለዋወጥ ይችላል or ስኬሉ ሊለዋወጥ ይችላል or whatever ግን dramatically የሚለወጥ ካምፓኒ አይሆንም maybe the potential is just in my head right yeah somebody said back in the day 98% of people in prison have a lot of potential right but what's the point they're behind bars so maybe the potential is just in my head and like what if you lied ይችላል so I'm hoping that the company can go on yalani and you know I think that's the legacy of an institution aladalla like structure በደም ተፈጥሮ ምናም ብሎ like የፈጠረው like ካምፓኒውን ያቋቋመው ሰው celebrate ባለበት ተደርጎ ግን that the company can outlive the owner wouldn't that be fantastic that you've created something that can outlive you aladalla like you know whether it's ብዙ አናምንበትም board of directors and they መማር እወዳለሁ I think it's an excuse to get out of the company and there was an opportunity board of director ላይ serve ለማድረግ ለሴቶች because the number of women on board across the continent Africa ውስጥ የተወሰነ ስለሆነ ትሬኒንግ ተሰጥቷቸው እንትን ብለው like candidacy-ያቸውን እንዲጨምሩ in different companies globally but especially around Africa ተብሎ opportunity ናየው I was like sure CBN lakuኝ I got accepted it was free so why not so South Africa the training was in South Africa for 1 week actually on my way there and high level ያለ ADB የሚሰራ የነበረ ሰው አገኘውና ወዴት እየሄድሽ ነው ምናምን ብሎኝ I said oh board of director training ልወስድ ብዬው በጣም ተገርሞ there is a training አለኝ he's like ብዙ ቦርድ ላይ ሰርቭ አድርጋለሁ ትሬኒንግ ወስጄ አላውቅም what do you learn difference between men and women by the way ወንዶች you guys take the risk like ብታቆቱም ባታቆቱም ዝም ብላችሁ ነው የምትገቡበት ሴቶች ስንባል ቆይ አላቆም ላጥናው ልማረው ስኪሉ አለኝ ወይ ብዙ አናሊሲስ እናደርጋለን so anyway I was like wow you serve on boards and you don't know what you're supposed to do he's like no ምንም አውቀው ነገር በእናትሽ ኖቶቹን ላኪልኝ ስትጨርሽ ምናምን ብሎ የተለያየ ነው so anyway when I was taking that board the class I swear I think የአምስት ቀን ኮርስ ውስጥ አራተኛው ቀን ላይ ነው like mental gymnastics ሰርቼ በስንት መከራ የገባሁት even though you're the CEO the board is supposed to make all the decisions and the chief executive officer is supposed to execute the decision made by the board አራቱን ቀን ሙሉ ያቃጠልኩት ራሴ ባቋቋምኩት ካምፓኒ እነሱ እኔ ላይ decision ወስደው እኔ እነሱን ተቀብዬ ስል I swear ክላሱ አመለጠኝ so that whole idea that እኛ ስላቋቋም ነው እኛ ሐሳቡን ስላመጣ ነው whatever like የውጭ ሰው ገብቶ እኔን ቦስ አራውንድ አድርጎኝ decision making power በተወሰነ ደረጃ minimize አድርጎብኝ ምናምን የሚለው አልገባንም ገና በደም so the concept of board of directors ተቋቁሞ independent የሆነ body to a point where they can actually fire you if you're not doing your work well enough such a foreign concept ለኛ አይደለ for a lot of small to medium sized companies አይደለ even advisory board like የሚያማክሩ knowledge የተለያየ ኢንዱስትሪ ላይ ያላቸው አድቫይስ እንኳን ለመቀበል አንዴ እንትን እንላለን ለተሎን አንተ የሰራውን ስራ አቅርበ ለቦርዱ አጽድቆል ፍቃድ ሰጥቶ like properly run board የተደረገ ማለት ነው ዝም ብሎ የሚፈርም ሳይሆን ግን ለኔ I think if we could በተቻለ መጠን አብዛኞቹ ሎካል ካምፓኒዎች እዛ ደረጃ ላይ መድረስ ቢችሉ ኢንዲፔንደንት የሆነ like professionally የዘመድ መሰባሰቢያ ሳይሆን professionally የተቋቋመ ቦርድ እንትን ቢል I think all these ምንወዳቸው ብራንዶች or admire ብናረጋቸው corporate ካምፓኒዎች longevity ይኖራቸዋል ማለትም አሁን ጥጋቡ በቃኝ እሺ ብሎ ቢወጣ እሺ ኤክስፕረስ shouldn't die right አንተ የፋሚሊህን ቢዝነስ እንደ ፋሚሊ ሜምበር አልፈልግም ግን የራሴን ወጣሉት ያባት ልፋት መሞት የለበትም right it's like I think in the continent ነው ግን ይሄ የኢትዮጵያ ችግር ብቻ አይመስለኝም in the continent we really have to think about because that's the only way our countries will grow like እነዚህ ካምፓኒዎች እያደጉ ራሳቸውን እየቻሉ ካልሄደ በስተቀር ኦነሩ በሞተ ቁጥር ቢዝነሱ አብሮ የሚሞት ከሆነ you know ግን ብዙ ጊዜ I think ለሰዎች
የማየው የሆነ ለመስጠት ቢዝነስ ነው አሁን ያንቺ በጣም እየገረመኝ ነው ልጅ አሳድጎ ትንሽ 10 ምናምን ዓመት አድርሶ በቃ ከዚህ በኋላ ግን ጥሎ ይሄዳሉ እኮ ልጆቹ guarantee you right no but you do honestly ትልቁ ልጃችን 19 ዓመቱ ነው ወጥቷል ሄዷል right so ኮሌጅ እየተማረ ነው ለረፍት ሲመጣኛ ጋር ጨፍሮ አድሮ ይሄዳል ግን he has started like አሳድጌ ልክ ያለው እንኳን business an entity at any point መንግስት መጥቶ ሊዘጋብህ የሚችለው entity ለተባለ ልጅህንም አሳድገ graduate ያደርጋል ከቤት you know what I mean so businessም የራሱ የእድገት ልክ እንደ ወልዳል ገና አትልጅ siblings አለም ገና አይደል it's the same process አይደለ when you're a parent የፓረንት አደራረገ የልጆቹን እድሜ እየተከተለ መለወጥ አለበት ማለትም በጣም ትንሽ ይኖሩ you're protecting them you're nurturing them you're making sure they're safe all the time that they're በደንብ እየበሉ ነው እያረፉ ነው ምናምን እያደጉ ሲመጡ like you know safety issues still እየቀጠለ then teenage ሲሆኑ like are they independent can they think on their own ከኔ ቤት ወጥቶ ራሳቸውን ችለው መኖር ይችላል so ያኔ እንደነበረው ጭምቅ አድርጌ ማሳደግ አልችልም I have to let go right እየወደቁም እየተጨነኩም I have to watch them like so the way that you parent your kids as they grow አብሯቸው ማደግ መቻል አለበት right it's hard you have to be very conscious of it so that ያ ልጅ ካንተ ከወጣ በኋላ ራሱን ችሎ መኖር ካቃተው I've done a horrible job as a parent I have not prepared him or her to be independent which is really a failure on my side ማለት ነው so in the same way business ፈጥረን አሳድገምናም ስንል ለዛ ነው ቀደም ያልኳችሁ as business owners we really have to understand our weakness and strength like are we really good at managing people if we're not ሌላ ሰው አስመጥተን are we help like እያገዙን ነው ወይ human እንትኑን am I really good at finance if I'm not do I have the right finance director ቁጥሮቹን እያነበበ የሚነግረኝ አሁን እዚህ ጋር ደርሰናል ባጀቱ ትክክል አይደለም እዚህ ጋር spend less ማድረግ አለብን እያለ like የኔን ጉድለት እያሟላ የሚሄድ ቲም አብሮኝ ከሌለ that company is never going to grow and at some point honestly and hopefully the company will outgrow you so I recognize the company has outgrown me it's just like I haven't put the right pillars in place to walk away አላደለ so እኔ አሁን ቦታ ኮላፕስ ያደርጋል ምክንያቱም as much theoretically I understand it I haven't implemented የሚያስፈልጉትን steps to allow me to walk away እንዲችል ራሱን ቢዝነሱ አላረኩትም አዎ still ይቀርዋል and I can come up with 10 million excuses as to why busy ነን ዛሬ እንትን ብሎ ምናምን ግን at least look in the alcoholics the first step is understanding you have a problem so I understand I have a problem like I understand it I recognize I need to get out of Flawless's way so that Flawless can achieve whatever that it can achieve but I also hope Flawless can keep on going kaniwich the fact that business like did you guys watch I'm all over the place sorry Jack Dorsey yemata gaze ye Twitter mato nabarana he gave a talk and he kind of said the same thing like he never wanted to own a business he saw an opportunity manaman Twitter got born and when he walked away from Twitter I was not surprised I'm a tiny human being again because of the way that he talked about it and the different visions that he had for the company and for himself so at least America you have that the structure to allow you board slalament like I think we have to be able to build I think otherwise it's ሁሉም ግን አፍሪካ ውስጥ ይመስለኛል ሁሉም ባለስልጣኑም ወር ምናምን አገሪቷን አሳድጎ መስጠት ይከብዳል ይመስለኛል አይ ሚን ብዙም አፍሪካ ሀገራት ወይ በጣም absolutely አሳልፎ ለመስጠት ይከብዳቸዋል ሌላው ነገር ሁሌ እዚህ የምናነሳቸው ነገሮች ስለመማር ቢዝነስ ውስጥ እስካለሽ ድረስ ኮንቲኒዩስሊ መማር አለብሽ እና አሁን ከነበረን ንግግሮች ብዙ የተማርኩት ነገር አለ ካንቺ ቅድም ከጀስት በስተጀርባም አሁንም ከምናወራውና ያ ደግሞ ሰዎች ሲያወሩ ታውቂያለሽ ኤክስትሪምሊ እየተማሩ እንደሆነ ከሚያወሩት ነገርና ያንቺ እንዴት ነው የምትማሪው
ቀጥታ ከትምህርት ቤት ከመሄድ ውጪ ካለው ከዛ እና ሌላ ደግሞ ነገሮችንስ between ስራና ከስራ ውጪ ያሉ ነገሮችን እንዴት ነው ባላንስ የምታደርገው? ከጓደኞቼ ጋር or business owners የሆኑ ቀደም ስማቸውን አንስቻለሁ ውጭ ሀገርም ያሉ ከሆነ የነሱን ትምህርት እወስዳለሁ ማለትም like አንዳንዴ እንላለን አይደል በራስ እስከሚደርስብን ድረስ አይመስለንም ወይ ምናምን እሷን ነገር በፊት ቀረፍ አድርጊያታለሁ ማለትም አንተ ከተማርክበት ወድቀ እኔ ማብሬ ወድቄ መማረር እንደማያስፈልገኝ ተረድቻለሁ ሶ አንተ የተማርከው ነገር ካለና like በደም ከተረዳሁት ለሰኑን I take it in like honestly like I completely take it in የመጽሐፍ አነባለሁ ግን not enough በተለይ የቢዝነስ ኦሪየንትድ የሆኑ self help ቡኮች አላነብም ግን ይሄ አሁን ለምሳሌ የሹ ዶግ አይነት ነገር like just learning from their journey አንደኛ የተወሰነ I'm not the only crazy person የሚያስፈልህ ነገር አለ ምክንያቱም even if you እንደዚህ አይነት መጽሐፎች ስታነቡ ካምፓኒዎች እዛ ድረስም ደርሰው አንዳንዴ የውስጣቸው ዲስፋንክሽን ትንሽ አንተን እኔ ለብቻዬ አይደለሁም ያስፈልሃል አይደለ so በዛም በኩል የመማርባቸው ነገሮች አሉ actively እማራለሁ ከቲሜ እማራለሁ አብዛኛው ጊዜ ይኮረኩሙኛል እቀበላለሁ I think that's how specific events industry ላይ I like to go to trade fairs I get inspired by ሌሎች ሀገሮች ላይ ምን እየተደረገ እንደሆነ በማየት አንዳንዴ ከሰፕላየሮች ጋር ቁጭ ብሎ በማውራት like we push each other እንደዚህ ብናረጋውና ይሄን ብንሞክር ምናምን like that really excites me so within the industry it's just watching things online going to trade fairs and not talking to my suppliers in life I think I used to listen a lot to Oprah. Okay. I've learned a lot from her. Empathy, learning from other people's mistake, being like just listening to the different messages that you get in life. Like ማስጠንቀቂያ የሚሰጠ ነገሮች አሉ አንዳንዴ like ድርቅ ብለን ምንገፋበትና like በሮች ሲዘጉብን ግን just to say maybe ይሄ በር የተዘጋውና opportunity ተወሰደብኝ ለበጎ ነው ብሎ መቀበል የሚለውን አይነት ነገሮች ከኦፕራም በማየት የተማርኳቸው ነገሮች አሉ ከስራ ውጭ ብዙ ሰው ላያምነው ይችላል ግን ሰነፍ ነኝ ማለትም መተኛት እወዳለሁ በጣም ቅዳሜና እሑድ በጠዋት የሚያስነሳኝ ነገር ካለኝ ተናድጄ ነው የምነሳው so like እስከ 3 ሰዓት 4 ሰዓት ካልጋይ ባልወጣ በጣም ደስ ይለኛል ከልጆቼ ጋር ዝም ብሎ ቲቪ ማየት እወዳለሁ እና reading books not necessarily self help now just fictional books ራሱ ማንበብ gives me a break በተለይ በጣም ቢዚ ዊክ ሆነ ኢቨንት ባክ ቱ ባክ የሰራንበት ጊዜ ከሆነ ከክላይንቶች ጋር ከምናም like we're in each other's face በጣም ብዙ ያነጋግረናል ከሰፕላየር ከቨንደሮቻችን ጋር ምናም like ላንድ ለሁለት ቀን ሰው ባላናገር ደስ ይለኛል like I really just need to shut down energy-ን እንደገና regroup አድርጌ ካልወጣው በስተቀር horrible person to be around so yeah ለብቻዬ ጊዜ ማሳለፍ በጣም እወዳለሁ አዲስ አበባ ትንሽ አስቸግራኝ ነው እንጂ ውጭ ሀገር ለብቻዬ ባር ሄጄ ባር ላይ ቁጭ ብዬ ዋይኔን ይዤ መጽሐፍ ይዤ አንብቤ ራቴን በልቼ ለብቻዬ መመለስ ወድ ነበር ከባለቤቴ ጋርም ያውቃል so የኔ ቀን ነው ካልኩት he leaves me alone so the whole day ለብቻዬ book storeም ሄጄ እንትሚዮን ሙቪ ገብቼ I have a date with myself I have a fantastic time so ሳላናገር I'm an introvert ግን እናት ሲኮን የሚከብድ ይመስለኛል ነው ሶስት ወንድ ልጆች አሉኝ ሶስቱም ለምደውታል so አታናግሩኝ ዛሬ ካልኩኝ they're fine እንዳሰዳደገ ነው so yeah I recharge that way nice I think አንዱ like ነገሮችን ሰክሰስን በጣም ቀላል ነው የምታስመስዩ like success እኮ ገና ነው አለን ገና ነው ግን it's an illusion አሁን ያለው illusion like ምክንያቱም just I think ለምሳሌ ቢዝነስ ለመጀመር አላሰብሽም ከጀመርሽ ግን it's become a successful company አሁን በሴቶችም like እንግዳ ሰዎች ሶርስ እናደርጋለን ከሰዎች እና recommend like ጥቂት recommendation ያገኘ ነው
like and you're part of እነዛን እና የሴቶች የቀደም ቦርድ ላይም ከነበራቸው ፖዚሽን አንፃር በአፍሪካ ደረጃ ስታወሪ ያው እዚህም ካለው የቢዝነስ ብዛት አንፃር ያላቸው ሮል የገቨርንመንት እንትን አንፃር ያላቸው ሮል ሲቪል ሶሳይቲ ላይም ቢሆን ሚዲያ ላይም ቢሆን እናየዋለን ያንን I think ያንንም ብዙ ጊዜ የችግሩ ከፔቲ ለሴት ከማዘን ነው ብዙዎቹ ግን አርጊው የሚያደርጉት እንጂ ሴቶች ፓርቲሲፔት ባለማድረጋቸው አንድ ድርጅት ምን ያክል ግሮዝ ላይ ኢፌክት አለው ኢኮኖሚ ምን ያክል ሎዝ ያደረገ ነው so you do it for the sake of the business then actually ለሴት ከማዘን የሚመነጭ አይደለም እና like ኢኮኖሚ ቤዝ ያደረገ ሴቶችን ኢምፓወር ማረጊያ መንገዶችን እስካሁን የተለያየ ኢቨንቶችም ንግግር ስታደርጊ ምናምን ያያቸው ነበሩና like እንዴት ነው ያንን I think even ባልና ሚስት ሲጣሉ ሴት መወሰን የምትችለው ኢኮኖሚካሊ ያንን ነገርም አፎርድ ማድረግ ስትችል ነው ግን ያንን ማድረግ ሳትችል ስለ መብት ስለ እንደዚህ ምንም ማውራት አይቻልም like ሲጣሉ እኔ ለምሳሌ እህቶች አሉኝ ሲጣሉ ፕራይዳቸውን ይዘው እንትን ማድረግ የሚችልበት ነጎሽት የሚያደርጉበት ወይም ደግሞ መወሰን የሚችልበት እንዲኖራቸው ይፈልጋሉ so ያንን ግን ሴቶችን basically economically empower ካልተደረገ ሌላው ነገር ቀልድ ነው like የሆነ የሚቆይ ነገር አይደለምና maybe እንዴት more ወደ ኢኮኖሚው እንዲመጡ more ወደ workforce እንዲመጡ ማድረግ ይቻላል So I think it's a complicated social issue ከካልቸራችን ጋር በጣም ተያይዞ የሚመጣ ከባባዶች ነገሮች አሉ ሴት ላይ ብዙ ጊዜ ያለው ጫናም ተማሪ አግቢ ነው አይደለ ወለጅ ምናምን የሚለው ስራ ይደርሳል ነው እንጂ ፋሚሊ ይደርሳል የሚባለው ነገር ብዙ ጊዜ አይሰማም I think I don't know solution የለኝም ካንተ ጋር አስማማለሁ ሴቶች ኢኮኖሚካሊ empowered ካልሆኑ በስተቀር የቤተሰብ ኑሮ ጀምረው ከባላቸው ላይ ዲፔንደንት ምናምን ከሆኑ ይከብዳል ከዛ በኋላ ራስሽን ቻይ የሚለው እንትን ማድረግ እኔ አሁን ወጣቶቹን በአብዛኛው የምለው የማግባት ፍላጎት ካላችሁና ፕላን ካላችሁ ፓርትነራችሁን በስነ ስርዓት ምረጡ like ቆንጆ ነው ልቤን አስመታው ምናምን የሚለውን ፓርት በደንብ ካሳለፍ ነው በኋላ like ካመር እሱን ፓርት በደንብ ካሳለፍ ነው በኋላ have the hard like ከባባድ ኮንቨርሴሽኖቹን like ካገባንም በኋላ ከወለድን like ምን ወልድ ከሆነ ያለ መወለድም መብታላቸው ከወለድን like have a plan ከአንድ አመት በኋላ ግን ወደ ስራ መለሳለሁ ያንተ እይታ እንዴት ነው ስራም ስሰራ ከንትን በኋላ የራሴን መክፈት ፈልጋለሁ እንዴት ነው ሰፖርት የምታደርገኝ like I know sounds weird it's not romantic like boyfriend እና girlfriend መወረት ያለበት ወሬ ላይ መስራት ይችላል ግን but ከመጋባታችን በፊት ይሄንን ኮንቨርሴሽኖች ብናረጋቸው at least like እንዴ እኔ እኮ እናቴ ስታሳደገኝ አልሰራችም ማጋባት ሚስት እኮ እንድትሰራ አልፈልግም ቢል at least ከመጋባታችን በፊት አውቀነዋል so እሱን አውቄ ከገባሁት በኋላ let's not complain because እሱም ነግሮኛል እኔም ጠይቄያለሁ ተስማምተን ነው የገባንበት so I think choose your partner wisely I know ለሴቶች ያለው ምርጫ ለወንዶች ይበዛል ለሴቶች ትንሽ የሚያስበት እንትን አለ ግን it's so important ለወጣት ባሉበት ሰዓት በተለይ ለሴቶች really really be wise about the partner you're choosing ጊዜ አሁን እኔ like business ሳልፈልገውም ቢሆን የገባውበት 28 አመቴ ነገር ነው ወደ ፍሎለስ ገባ so በ22 አመት ያልነበረም so at least ትንሽ ማቹር አድርጌ ነው የገባውበት ከቢዝነስም እንደሚኖረኝ ሳላቅ ቢሆን ባለቤቴን ያገባሁት እሱም he's always wanted an independent woman financially ሚስቴ independent እንድትሆን ፈልጋለሁ ይል ነበር እሱም ሲያደግ ያያቸው ነገሮች ሊኖሩ ይችላሉ whatever ግን at least አቋም ላይ equal ነበርን so I think really important like you know ለብቻችን የምንኖር እንትኖች አይደለንም ፓርትነር መኖሩ ስለማይቀር it's important አንድ ስታፍ ነበረችኝና she was like እሳት ናት she's really good like visa process ማድረግ ምናምን like immigration ቢሮ ከፍታ ሰዎቹን አስማምታ ነገሮች ማድረግ like really good እና ፕሮሰሱን በደንብ ነው የምታውቀው ሚቲንግ ላይ ስትገባ ግን በተለይ ከክላይንቱ ፊት ትላልቅ መንግስት ሰዎች የኤንጂኦ ሄዶች ምናምን ካሉ she's quiet I'm like እነሱ የመሰላቸውን ያወራሉ ዝም ብላ ታዳምጣቸዋለች I'm like
say something. Like, you know this better than they do. So on that day, it's, you know, you need somebody to encourage you to say. So because that meeting is not, I told her, can't you belet ይሄን ነገር የሚያክሰው የለም አንቺ ግን ዝም ካልሽ አታቂም ብሎ ባንቺ ላይ ስለሆነ የሚያወሩት ሚቲንግ ላይ ስትገቢ like ዮአዳን ጋር ደውላችሁ ጠይቁ ልትቻት ስለዚህ የምታቂውን በእውቀትሽ ተመርክተሽ ማውራት ግዴታሽ ነው ብያት ከዛ በኋላ አንድ ሚቲንግ ላይ ገብታ አውርታ ደንግጣ አዳመጡኝ ብላ I'm like and then you just need a little bit of encouragement and not to believe in yourself to say yeah አቃለው በቂ እውቀት አለኝ በዚህ ነገር ላይ በእውቀት ተመርክሽ እስኮና ድረስ ማወራው ሶ ለዛ ነው ቀደም like ሰራተኛም ሆነን ስንሰራ እውቀታችንን ያዳበረን ብንሄድ ሚቲንግ ላይም ስንገባ ይሁን ምንም ነገር ላይ ስናረክ ከእውቀት የተነሳ ንግግር ስታረክ ተከበራለ ቫልዩም አለው የምትለው ነገር መሰለኝ ግን እንደዚህ አለስልሰን መናገር ምን ፈልግ ሆነ ግን አይሆንም so I think employer ራሱ እንኳን ቫልዩን አይቶ እንዳልኩት ቀደም ዊክነሶች ስላሉብን ቫልዩን አይተን ኢንካሬጅ ማናረጋቸው ከሆነ ያለንን እውቀት ዲስካውንት አናድርገው I think culturally ነው መሰለኝ like ልል ነበረ ግን ሳልለው like don't do that just say it out loud hopefully የሚሰሩበት ቢሮ ላይ encourage የሚያደርግ environment አለ ከሌለ ግን I don't know I don't have the perfect solution for it ግን I think ከቤተሰብ የሚመጣውን ጫና እንዳለ ሆኖ የምናረጋቸውን ቾይሶች አይናችንን ገልጠን ብናረጋቸው ስተረፍ ያ okay ሌላ ጥያቄ አለ የለኝም ግን ምታሳው ነገር ካለ እሷ ሰነው እድሉን እንስጣት maybe ከዛ ጋር ማያይዘሽ like በህይወትሽ ሙሉ የተማርሽው አንድ wisdom ብቻም አንድ መልእክት ብቻ አስተላልፊ አንድ ጥበብ ብቻ አስተላልፊ ብትባይ ምን ይሆናል ያ ነገር Do you know how old I am? But he was a that's a very long life. ቀደም እንግዲህ ስለተባለ ነው ጀንግላቴ ላይ ስለመጣ አንድ ለሰን ከኦፕራ ሁለት ለሰን ከኦፕራ እስከዛሬ አብሮኝ የቆየ ብዙ አሉ ግን at least two main ones አንደኛው is የሆነ ሰው ማንነቱን ሲያሳይህ እመነው right so አንድ ሰው ልትተማመንበት ማትችል ሰው ሁሉ ጊዜ consistently በዛ መልኩ የሚቀርብ ከሆነ ፊት እመነው ይሄን ሰው አለመተማመን አትችልም ማለት ነው አንዳንዴ በወንድና በሴት ሪሌሽንሺፕ ብታየው like when I'm a player ካለ or I'm crazy ካለች አንድ believe her and believe him like don't try to change the person believe them they know who they are so that's really important ሌላኛው I think በህይወታችን ላይ የተለያየ ነገር ስናሳልፍ እግዚአብሔር በለው ዩኒቨርስ በለው ዲፔንድስ የምታምንበት ነገር ሊሆን ይችላል ግን በተለያየ መንገድ ማስጠንቀቂያ የሚሰጠን ነገሮች አሉ and የመጀመሪያው ብዙ ጊዜ ሶት በሹክሹክታ ሊሆን ይችላል ያ ነገር እንደ ማስጠንቀቂያ ህይወታችን ላይ የሚመጣው ቢዚም ስለሆነን ማዳመጥም ስለማንፈልግ እንተዋለን ከዛ ያቺ ሹክሹክታ በትንሽ እንደ በጠጠር ጭንቅላታችንን መታ ታደርገናለች አሁንም አናዳምጥም ዝም ብለን እንቀጥላለን ከዛ ድንጋይ ወረወረብናል እሱንም እንትን ብለን እንቀጥላለን ከዛ በኋላ ግን ማንጠብቅበት ሰዓት ቤቱ እንዳለ ጭንቅላታችን ላይ ይፈርሳል so I think you can take it in various ways whether relationship ላይ ሆነንም ሊሆን ይችላል business ላይ መናረጋቸው decisions ሊሆኑ ይችላሉ አንዳንዴ ይሄ gut feeling የምንለው ነገሮች ማስጠንቀቂያ እየሰጠን ዝም ብለን ኢግኖር አድርገነው የምንሄዳቸው ነገሮች አሉ so I think learn to listen things happen for a reason and not like just really listen to what's happening around you የሚመጡትን ሜሴጆች በተለያየ መንገድ ሊመጡ ይችላሉ እሱን tune into that የሚለውን I really appreciate that ከዛ ምን ነበር የጠየቀኝ finally if there's anything ማንሳት የምትፈልጊው ነገር ከቨር ያላረግ ነው I think ብዙ ነገር አውርተናል እኔም ብዙ አውርቻለሁ ግን ቀደም ብላችሁታል I think you know business world ላይ ብዙ ሴቶች አሉ I think እኔ በቃ like ስጠየቅ ብዙ ጊዜ I'm willing if there is value in listening to my monotone voice for a very long time I'm happy to come and do it ግን like they're amazing business owners ከነሱ ብዙ መማር የምንችለው whether የቤተሰባቸውን business family business ወስደው ወደ ሌላ ደረጃ ያደረሱት ሊሆን ይችላሉ የራሳቸውን ምንም ተነስተው የሆነ ቦታ ያደረሱት ሊሆኑ ይችላሉና I think
use your network እኔም ሊሆን ይችላል ሌሎችም ሊሆን ይችላል to really bring የተለያዩ ሴቶችን ድምጽ እና one I appreciate the fact that you guys did not ask ሴት በመሆንሽ የሚለው ጥያቄና ላይን ስለሚያዞረው ቢዝነስ ራን ስታረግ ሴትም ሆንክ ወንድ like common የሆኑ ቻሌንጆች አሉ maybe it's part of my privilege ሴት በመሆኔ ያጋጠመኝ ቻሌንጆች necessarily ያልኩም so በጣም ከባድ ጥያቄ ነው ለኔ like to a certain degree ደግሞ there is a pressure I should find something to appease the expectation that set በመሆኔ set honk one you run your business because the business requires the same ያንተ challenges እኔ ቀደም እንዳለው ነው human like I have the same challenge that you do the way we approach it and solve it ሊላይ ይችላል ግን በጀንደር lens አይተነው ነው no it's just your personality versus my personality so I think ይሄ በሴት አይን የሚለውን lens አንስተን just as you know you have a different gender then you've built this business how did you get it here ይሄ conversation is so important ምክንያቱም YouTube pageአችሁን ሳይ the first thing I saw was men በጣም ብዙ እንትን ነው የነበረው ክስ የቀረበባቸው ግን ብዙ ሰው actually approach ያደረገው ነበር አሁን እዚህ ላይ እሺ አንልም አይደለ I agree ብዙ I don't know እና እሱም ሲለክና ያንቺ was easy going bureaucratic ነው ወይም እንትን ነውና jokingly ራሱ እኛ ለዴት መሰለን የሚፈልጋቸው that's why I said use your network right አሁን ለምሳሌ እኔ መድስ ባልሰጥ you could go through Addis true right so you do that like so at least and ወንድ ሲመጣ okay you have to recommend and refer Mary podcast to one woman ብላችሁ ኮሚትመንት ውስጥ አስገቧቸው I'll commit ችግር የለውም እሰጣቸዋለሁ no problem ግን do that አለ አይደለም ምክንያቱም I think በእናንተም ኔትወርክ እና ብዙ ሰው ካጠገቡ ያለው ነው ቶሎ የሚያስበው so do that and I think diversify the voices I think የምታደርጉት ነገር በጣም ጥሩ ነገር ነው ኮሜንቶቹንም እንዳየሁት ከሆነ you're inspiring የተለያዩ like ሰዎችን በተለያየ እድሜ ግሩፕ ያሉት ዴሞግራፊክ ዳይቨርስ የሆነ ስለሆነ ለራሳችሁን in a selfish way ብትጀምሩትም right let's give back ብላችሁ ሳይሆን ለራሳችሁ እንዴት እንማር ከሌላ ሰው ብላችሁ የጀመራችሁት ነገር ኢምፓክቱ is big and it's appreciated so I think Lani, it's just thank you for the genuine conversation. It was fun. Thank you for the fantastic coffee and the conversation. Thank you very much. You're welcome. በጣም ነው የምናመሰግነው። ትጋው መዝጋት ይችላል ወይ? በጣም ዲማንዲንግ ነች Yoadan እኛ ጋር ስንሰራ በጣም ነበር መፈራት ለምሳሌ ነው በዛ ላይ እኔ አይደለም ቲሙ ነው ዲማንዲንግ የሆነ ጊዜ it's actually it was very interesting ላንተ ነግሬሃለሁ so የሆኑ አድራሻና ስልክ የሌላቸው ስሞች ለካችሁልን ኢንቫይቴሽን የሚጠሩና እኛ ደግሞ አድራሻ ስልክ ስም ያለው ነው ዴሊቨር የምናደርገው እኔ አላቀም አልኩ በቃ get it done yeah that's usually my approach ምንም ማውቀው ነገር የለም ከፈለጉ አፋላጊ ደውል ከፈለጉ ጎግል ያርግ just get it done we get it done you got it done see now interestingly we in የኛ ፓኬጅ ላይ ጨመርን if you want us to find addressun and call the people check አርገን ምናምን ዴሊቨር ምናደርግላችሁ ከሆነ there is a 15% additional service charge and it became a new business. What's my commission? Kaza at least 5% ለሷ መሄድ Thank you. Yes. ገንዘብሽ ወስደሽ ነው so fantastic. That's good to know. በጣም ብዙ ነገር የተማርነው ዛሬ you're very በጣም ለማውራት ቀለል ያለሽ ሰው but a lot of important የሚባሉ ነገሮችን የሆነ የሸፋፈን ምናልፋቸው ነገሮችን I think honestly discuss ማድረግ ይችላል ይሄን ሁሉ ይደመችን ሼር ዳይሬክሽን በጣም ነው እናመሰግነው Yoadan እንግዲህ በሌላ ኤፒሶድ እስከምንገናኝ ድረስ መልካም ጊዜ Thank you